Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من فرح بدخول رمضان حرم الله له جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik-adik, para talibah, para santriwati yang ulôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek Dayah Darul Mu'arifah nyoe untuk, yaitu mendengarkan pengumuman hasil daripada ujian dan sayembara geutanyoe nyang ka padit malam u likot. Kemudian juga untuk mendengarkan dakwah agama. Kemudian, selawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan geutanyoe meulakée memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau dimuliakan oleh Allah, ditempatkan di tempat yang setimpal di sisi-Nya. Almarhum guru rohani geutanyoe bersama, Abu beserta Ummi, juga segenap keluarga besar beliau yang sangat ulôn tuan muliakan. Yang mulia Abu pimpinan serta keluarga yang ulôn tuan muliakan, juga Abu penasehat serta keluarga yang ulôn tuan muliakan, Abu Cut yang ulôn tuan muliakan serta dengan keluarga, kemudian juga Abu geutanyoe, Abu yang sekarang menjabat sebagai anggota DPD, hadir serta keluarga yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh keluarga besar almarhum Abu, baik yang hadir atau yang hana hadir, yang sangat ulôn tuan muliakan. Para dewan-dewan guru yang na, yang ka berhadir malam nyoe, yang sangat ulôn tuan muliakan. Juga pada ustazah, dewan guru nyang inoe nyang ulôn tuan muliakan, kemudian pada adik-adik lôn tuan, santriwati, para tulabah nyang sangat ulôn tuan sayangi, dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak nyang ka berhadir, nyang sangat ulôn tuan hormati. Kemudian terima kasih kepada gurée Teungku MC yang telah memberikan kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue bapak ibu, adik-adik ban bandum hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan kehidupan tanyoe siuroe-uroe, ya, insya Allah, ka lôn tuan sampaikan ubena ilmu nyang saah nyoe Allah beusinggah bak ulôn tuan. Dah lah ya, adik-adik. Mungkin tanyoe di Darul Mu'arif nyoe, Mu'arifah. Di Darul Mu'arifah nyoe, na nyang kadang dari timu, Sabang, Aceh Selatan, kemudian Aceh Ileue. Tapi malam nyoe, nyoe dakwah tanyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Nah, ya. Minta maaf kalau seandainya nanti adik yang kurang mengerti, paksa-paksa ju beumuphom. Gini, adik. Bagi adik-adik lôn, santriwati, para tulabah yang dari Aceh Selatan, kita jangan malu memakai bahasa kita sendiri. Ya, saudara. Kita jangan malu dengan pakaian kita sendiri. Nah, lagée nyan, ya. Adik hana peue tanyoe nyoe meunyoe ka tabeuet inoe i Banda, tawoe keudeh u Sawang, tawoe keudeh Aceh Selatan, tinoh ka roneng, patneng. Ndak hana payah. Lagée biasa ju. Woe u rumoh, tambai u. Lagée nyan. Jadi, bagi adik-adik lôn tuan yang dari Banda Aceh juga demikian. Kadang nanti na saboh-saboh daerah tanyoe di Banda Aceh inoe bahasa agak-agak meulaén biuk. Jangan malu kalian. Itu bahasa nenek kita, bahasa orang tua kita. Bila bukan kita yang menjaga, orang lain tak mungkin mau untuk memeliharanya. Ah, gitu. Ya, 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 baik. Dah lah ya, adik-adik lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ni berbahasa Aceh, Aceh Selatan ya. Jadi berhubung tema tanyoe lôn kalon-kalon bunoe phon hana, babakah nyang na inoe, kebetulan gurée tanyoe nyang beuet bunoe. Ketika pengajian Al-Quran membaca surah, yaitu Al-Isra, maka nyoe abang adik lôn tuan ban bandum tacok jalan Isra, kemudian lheueh nyan cabeueng tamé ho-ho nyang galak. Boleh kan? Boleh lah. Boleh lah. Adik-adik, ibu-ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan di Allah Subhanahu wa Taala. Peristiwa Isra wal Mi'raj itu terjadi pada diri baginda Rasul. Suatu ungkapan riwayat dikatakan bahwa disebabkan yang pertama langit ngon bumoe dimeudakwa. Langit ngon bumoe pat babah bumoe teungku, pat babah langit hom. Pokok dakwa. Nyang ujong-ujong talo langit, nyang di mana lheueh nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, permintaan daripada langit untuk jadi dibawakan oleh malaikat untuk menginjakkan kaki beliau yang mulia di ateueh langit. Maka terjadilah peristiwa Isra wal Mi'raj. Namun walau demikian, peristiwa Isra wal Mi'raj nyoe adek itu terjadi juga karena Allah ingin menghibur baginda Rasul. Pakon Nabi geuhibur lé Allah? Karena Nabi itu bersedih. Sampai-sampai tahun itu dinamakan ibu dengan Amul Huzni, yaitu tahun duka cita. Pakon Nabi berduka? Meninggai dua droe ureuëng yang sangat sayang keu baginda Nabi, dan Nabi pun sangat sayang kepada beliau yang mulia ini. Siapa? Pertama, yaitu abang daripada ayahanda Nabi tanyoe yang mulia, yaitu Abu Thalib. Sangat besar peran Abu Thalib nyoe, adek, dalam menjaga baginda Nabi tanyoe. Sebab nyoe ka sama-sama geutanyoe teupeue, umu 2 buleuen Nabi dalam kandungan, ayahanda Nabi dipanggil oleh Allah untuk menghadap Ilahi Rabbi. Ketika Nabi tanyoe lahé keunoe u bumoe, ibu, adek, sedikit pun beliau tak pernah merasakan bagaimana manisnya kasih sayang seorang ayah terhadap anaknya. Tak pernah Nabi merasakan bagaimana éh lam lumueng ayah. Hantom Nabi tanyoe geurasa paki geupeuluk oleh seorang ayah. Hantom Nabi éh sajan ngon ayah. Kenapa? Usia 2 bulan ketika itu dalam kandungan, ayahanda Nabi ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabi lahé keunoe u bumoe, berpisah dengan orang tuanya, dijaga oleh ibu susu beliau, yaitu yang bernama Halimatus Sa'diyah, dibawa jauh ke kampung Sa'di, terpisah dengan seorang ibu selama 4 tahun. 4 thon Nabi ngon Halimatus Sa'diyah, kemudian Nabi dikembalikan kepada ibunda Nabi. 2 thon Nabi, adek, teungoh mangat paki éh lam pangke ma. Teungoh mangat geupeunyum-peunyum lé Nabi, paki mangat geusulu makanan oleh seorang ibunda tercinta. Namun ketika itu, Allah juga memanggil ibunda tercinta beliau, Siti Aminah. Umu 6 thon, ibu. Nyoe kakak, ibu. Umu 6 thon, Nabi tanyoe sudah berdiri di posisi yatim piatu. Tanyoe bagi ibu-ibu lôn nyang ka meuninggai lakoe. Untuk adik-adik seungab ilée. Diamlah dalam sebentar dulu ya. Nyoe bagi ibu-ibu, kakak-kakak lôn tanyoe nyang na aneuk yatim di rumoh, meuninggai lakoe, jangan terlalu berkecil hati. Bék baper. Bék, hana peue. Itanyoe dak ubit-ubit aneuk tanyoe, aneuk yatim mantong na tanyoe nyang jok gaséh sayang, kakak. Nabi, umu 6 thon, hana ho geupeusadeue untông, mak hana, ayah pih tan lé. Lagée nyan. Teuingat keu lakoe, hana peue ingat, ka meuninggai peue taingat. Ka meuninggai peue taingat lom. Sayang lôn Teungku, sayang lôn Teungku. Soe nyang hana sayang keu lakoe? Sayang. Tapi ka meuninggai kiban? Jangan lagi, jangan lagi. Ya. Lakoe tanyoe Teungku, ibu, ya. Pakon awai tak geucok pulang lakoe lôn lé Allah Taala Teungku, padahai lakoe gob laén ka tuha-tuha, pakon hana geupeulewat nyan ilée? Pakon jeuet lakoe lôn tak ilée? Padahai lakoe lôn sehat, lakoe makcik jih ka treb sakét, ngai woe-woe bak Zainal Abidin, tapi awaknyan mantong udeb. Lakoe lôn sehat mantong Teungku. Jieb kupi teurok meuninggai. Meuninggai. Nyoe kakak, bang, terutama bagi kakak-kakak dan tuan ibu-ibu malam ini, ingat baik-baik. Nyan bagi, nyoe tempat dengar na treb, poh 11.30, bék na lé manusia nyoe. Ilôn meunyoe lam dayah lagée cit gli buleuen kudok lôn beutôi. Na muho-muho teuingat. Hana lôn teupeue seubeutôi jih kon undangan dakwah di Darul Mu'arifah. Nyoe dayah Abu. Meunyoe lôn teupeue tujoh goe bèk lôn teumiki. Ayue nak lôn. Jadi, lôn. Meunyoe na tilak-tilak untuk, boleh tolong peujeulaih awak, ya, mohon lanjut. Dah, ayo, ayo. Allah tak mengizinkan malaikat Izrail untuk mencabut roh seorang hamba di dunia ini apabila masih ada rezekinya di dunia ini. Walau sebiji zarah. Han geupeuidin lé Allah Taala untuk cabot nyawöng ureuëng atau umat manusia meunyoe mantong na raseuki di dalam bumoe. Barô geucabot nyawöng nyan bila hana lé raseuki. Lakoe tanyoe meuninggai nyan hana lé raseuki peubuet inoe. Tanda Allah sayang keu tanyoe kakak, geucok pulang. Meunyoe ka hana lé raseuki, geumita idéh tan, geumita inoe tan, geumita rukok tanyoe bloe, mi Honda tanyoe pasoe, dumpeue tanyoe, tanyoe kantô bajée, ék tapike lakoe lagée nyan. Daripada jeuet keu beuban, bah keu beurangkat. Ya, ya. Jadi maknai, lakoe nyang ka meuninggai itu bertanda rezekinya sudah taat. Allah sayang kepada kita agar suami tak menjadi beban kita. Ketika itu Allah panggil. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu hana sadar kalau Allah teungoh sayang keu tanyoe. Iya Teungku, tapi aneuk kamoe ramé Teungku. Kiban cara lôn meumita Teungku. Insya Allah, insya Allah, raseuki tanyoe na, raseuki aneuk pih na. Lagée nyan peue susah dah. Cok uroe na MBG. Inoe na kamoe MBG. MBG. Nyan saboh watée tu. Nyan, dan preh-preh dah, na ureuëng tukang meugawe. Susah kan? Na ureuëng lama, oh, ju. Nah, ya. Dah. Ketika usia Nabi 6 tahun, Nabi watée nyan ka meuninggai mak, hana lé mak, hana lé ayah. Tinggai Nabi sajan lé, yaitu Abdul Muttalib. 2 thon tinggai sajan lé, satu riwayat. Ka sakét-sakét Abu Thalib, usia Nabi 8 tahun. Ketika itu, Abu Thalib, Abdul Muttalib menyerahkan Nabi kepada Abu Thalib. Pakon bak Abu Thalib geupulang Nabi? Padahai bang ayah Nabi ramé. Na Abbas, na Haris, termasuk Abu Lahab. Abu Lahab nyoe kaya. Kaya Abu Lahab. Dan sayang keu Nabi. Abu Lahab nyoe kakak ibu kalau tabaca riwayat, sayang keu Baginda Rasul. Pajan Abu Lahab nyoe banci keu Nabi? Ketika Nabi diangkat menjadi rasul. Tapi ketika Nabi masih kecil, sayang Lahab bak Nabi. Sayang. Bahkan abang ayahanda Nabi nyoe kakak ibu yang mau adik memerdekakan budak ketika lahé aneuk kumun, hana nyang laén tok Abu Lahab. Iya kan? Jadi pakon Abu Lahab nyoe, apa Abdul Muttalib hana geujok bak Abu Lahab? Padahai Abu Lahab kaya. Kenapa diberikan kepada Abu Talib? Padahai Abu Talib nyoe miskin. Karena firasat seorang ayah terhadap anak laki-lakinya itu kebiasaannya benar. Itanyoe nyoe bapak nyoe nyang na bapak inoe, ibu-ibu lagée nyan cit. Itanyoe nyoe, Bu, bisa takalon toh aneuk nyang jeuet keu tumpang watée tanyoe tuha. Bisa takalon nyan. Nyoe bak sinyoe jeuet lôn lakée lagée nyoe. Bak sinyoe jeuet lôn tumpang udeb. Bak sinyoe jeuet lôn tinggai di rumoh jih. Bisa takalon. Ini firasat seorang ibu. Firasat seorang ayah. Biasanya kalau terhadap anak laki-lakinya, itu benar adanya. Maka berfirasat ketika itu, firasat Abu Talib, Abdul Muttalib, bahwa Nabi akan selamat bila tinggal bersama Abu Talib. Meunyoe kujok bak Ilahab Muhammad, ancu Muhammad lagi. Kon buet. Maka jok keu bak Abu Talib. Dijaga oleh Abu Talib. Sampai kapan Abu Talib menjaga baginda Nabi? Dari usia baginda Rasul 8 tahun sampai Nabi diangkat menjadi Rasul bak watée nyan kakak abang tuan ban bandum. Bukan waktu yang sebentar. Abu Talib nyan nyang dikeupageue baginda Nabi, benteng utama untuk menjaga Rasulullah. Kafé-kafé Quraisy nyan han jiteubiet cukéh Nabi pakon? Karena seugan bak Abu Talib. Tapi dalam thon nyan kakak, pageue nyang ka gét ternyata reuloh. Kemudian benteng yang kokoh ternyata ketika itu terjatuh. Kehendak Allah, Abu Talib sebagai pagar baginda Nabi, benteng baginda Rasul, ketika itu kembali kepada Allah. Hana treb lheueh nyan, tinggai mak sidroe ureuëng inong. nyang sayang keu baginda Nabi, yang beliau rela hartanya habis demi membantu perjuangan seorang suami. Siapa? Tak lain adalah istri tercinta beliau, Siti Khadijah. Siti Khadijah nyoe kakak, ibu, adik, orang yang paling kaya, janda paling kaya di kota Mekah. Tapi, ketika lheueh kawin ngon baginda Nabi, apa yang terjadi? Cuman tinggai bajée bak badan. Hartanya seluruhnya dipergunakan untuk membantu perjuangan Nabi dalam mensyiarkan agama Islam. Menyesalkah beliau? Tidak. Dubnoe, mita-mita inong lagée Khadijah jinoe han tameurumpok lé. Han tateumé lé. Adak beuinong teungku. Beutôi ya, beutôi. Ah, belum lagi ya. Belum, belum, belum. Han tameurumpok lé. Itanyoe bék hareuta tanyoe tabantu untuk agama, hareuta lakoe tatam. Nyang ibu-ibu lôn tanyong malam nyoe. Nyang tatupa-tupa seumula, kemudian taseumura, tapak-tapak péng, keutemu tabloe meu dua manyam, umpama, umpama, umpama. Umpama tabloe teumeu beuh dua manyam. Dua manyam 18 juta tadi ya. Tadi seumanyam nyoe tu? Oh, mabuk. Ban cara, ya. Wah, ni masalah gurée-gurée nyang gohlom baki, ya. Tenang, tenang, tenang. 10 kali 10, 100. Hai, takacut sama dia. Boleh lidah dia. Adik-adik, nanti apabila datang guru kalian ke rumah kalian, mungkin kadang untuk melamar kalian. Minta maaf, salah. Ada dengar tu, ada dengar tu. Adik, tengok sini, tengok sini. Ada dengar guru kalian. Adik, untuk gue proposal. Nyoe teukeudi singoh trok gurée kadang singoh jak kalon awak nyoe ingin membina satu mahligai rumah tangga dengan kalian. Tolong, tolong, please. Tolong. Gurée awak nyoe jak bék leubeh daripada limong manyam. Hai tin, gurée, hai tin. Hancur gurée, gurée. Ini, tak ingin, tenang, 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 tenang. Cuba dengar dia. Tak inginkah kalian menjadi seorang wanita yang diakui baginda Rasul wanita yang terbaik? Peue kheun lé Nabi tanyoe, wanita yang paling baik ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Hana kusambung ni laki-laki yang paling baik. 10 juta simanyam brat lah. Tapi nyoe adik-adik nyang teungku-teungku dek nyang gohlom meukawen nyan, tahan dilée. Insya Allah. Kamoe meudoa. Ada anak salah. Ya, ya. Cobalah nanti ya, timang-timang lah. Adik-adik lôn tuan banmandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ya. Jadi, Khadijah ketika menikah dengan baginda Rasul, nyoe ibu-ibu lôn tuan banmandum apa? Nyang lôn peugah bunoe peue? Han tateumé lé, han tateumé lé inong jinoe lagée Siti Khadijah. Itanyoe umpama tapeusapat péng meuteumé tabloe méuh dua manyam. Kheun lé lakoe tanyoe bak tanyoe, "Woe inong teuk." Dan lakoe tanyoe hana ijak. Kheun lakoe tanyoe, "Dek, nyoe meunyoe muda. Meunyoe tuha, mai," geunyoe. "Mai, nyoe tapeubloe méuh kah jih." "Keupeue?" Tapeugét balée saboh di Pesantren Darul Ma'arifah. Nyang teumpat beuet aneuëk-aneuëk tanyoe nyan, nyang pahalanya selalu mengalir untuk tanyoe. Nyoe jujur malam nyoe, Ibu, meunyoe nyoe ikheun di lakoe tanyoe, tatem peubloe ata tanyoe. Nyoe tapeugah tem kon dek lam pesantren. Hak ék tatem, tatem. Na ureuëng laén teuka, sebenarnya. Darul Ma'arifah hana takalon ni. Nyan Abu nyan. Kemudian lheueh nyan anggota DPD nyan jih aneuk. Itu dah kalau lagée nyan. Sebenarnya kakak ibu, nyata peuhalo-halo. Kon ureuëng nyang na péng mantong dak jeuet tanom saham, tanyoe bék tuwoe cit. Jangan tengok zahirnya, tapi tengok yang terkandung apa yang sedang kita lakukan. Saham untuk di mana nanti tak akan pernah putus labanya untuk kita ketika sampai di alam barzah. Kan begitu. Jadi kan? Posisi Khadijah watée nyan usia Khadijah 40 tahun, umur Nabi 25, 15 thon terpaut usia antara Nabi dengan Siti Khadijah. Ya kan? Jadi ketika Nabi mengkawin dengan Siti Khadijah, seorang janda, ditinggal mati oleh suami pertama beliau bernama Abi Hala. Ketika itu, tak bahagiakah Nabi? Bahagia. Peue hana sayang Nabi keu Khadijah? Luar biasa. Bahkan salah satu keluarga yang sempurna mencapai mawaddah, warahmah, dan sakinah di dalam bumoe nyoe, itu ditemukan oleh keluarga Baginda Nabi. Maka, nyang bagi adék-adék lôn, nyang kira-kira kureueng péng, kadang ngon gadih han sép jilamé. Janda aju. Malée ngon Teungku Nabi. Tipeugah lé ngon janda ka meukawen, Rasulullah dengan janda. Pengikut terbaik baginda Rasul. Ada salahnya. Nah, salah. Kadang dia dapat tapak meuh nyang na cit lhèe manyam, dia 10 maha, tapreh ha. Ya. Ya, dia tapak-tapak handuk ha. Ya. Ya, manyam selesai mandum. Ngong kama tia. Sebab lagèe nyoe, tak mesti keluarga itu tercapai mawaddah warahmah dan sakinah, tanyoe meukawen ngon gadih, ngon janda boleh jadi juga. Itu yang dialami baginda Rasul apa? Kan begitu. Makanya awak nyoe beumeuhai-meuhai ju jilamé. Pre awak nyoe. Mati tak raya. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita. Dah ya? Meninggal Siti Khadijah, wafat Siti Khadijah, Nabi ketika itu bersedih. Tidurlah Nabi di rumah Ummu Hani. Ummu Hani itu anak paman beliau yang bernama Abu Thalib. Nan Ummu Hani nyoe na nyang peugah Atikah, na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun. Mana yang benar, Teungku? Ban lhèe benar. Sebab pakon? Tanyoe hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tatanyong. Dah? Teungeut Nabi di rumah Ummu Hani, ingat, tidur Nabi cuman terpejam dua mata, namun hati Nabi selalu bertajalli kepada Allah, kontak batin beliau dengan Tuhan. Beda ngon tanyoe teungeut. Kon mata teupet, até-até maté. Kai lé keunoe denda tanyoe, kamoe agam jangan apa tanyoe. Dong keunoe denda. Dah? Ya. Teungoh-teungeut Nabi, teungeut Nabi di rumah Ummu Hani sedang beliau terlelap di dalam keajaiban alam malakut ketika itu, turun malaikat Jibril. Perintah Allah, "Jibril, ladôm tuan ya Allah, jemput kekasihku Muhammad." "Baik ya Allah." Pakat ngon dua, lé dua roh, Jibril, Mikail, Israfil. Datanglah ketiga, bertiga. Jibril, Mikail, Israfil. Ketika sampai di ateueh bubông seuteuntang ngon kama baginda Nabi di rumoh Ummu Hani, geudong Jibril inan. Teuhah keu bubông nyan tiôn, geutamong keu Jibril rot bubông. Meunyoe rumoh tanyoe itamong jamé rot bubông, seulamat jamé, ya? Oh, kapak bu dah buluh dah bayu. Pun Jibril, Nabi cit ka jaga. Nabi ka jaga. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Nabi, "Jibril, pakon rot bubong? Selama ini kau tak pernah datang kepadaku melalui bubong. Tapi pakon malam nyoe rot bubong, Jibril? Nyoe nangka nyoe rot pintoe." "Muhammad, sengaja kami datang malam ini melalui bubong, Muhammad. Karena ini tak pernah kami lakukan sebelumnya." Ya kan? Ini mengisyarah, ya Rasulullah, yang engkau lakukan malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan sebelumnya. Peue nyang lôn peubuet, Jibril? Muhammad, Allah rindu kepadamu, ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya. Ngon peue tajak Jibril? Geumat keu Nabi, geudukong Nabi deungon lé malaikat Jibril, geupupo rot bubong nyang teuhah, geumé keu Nabi tanyoe watée nyan. Dua riwayat. Satu riwayat mengatakan geumé Nabi tanyoe u sumur Zamzam. Riwayat lain berkata bahwa geumé Nabi tanyoe u Masjidil Haram. Tacok Masjidil Haram ilée, tacok Zamzam. Lalu. Woi. Trok Masjidil Haram, geupeutrôn Nabi lé malaikat Jibril, geukheun lé Jibril, "Muhammad, tunggu dulu sini, dulu sini." Alah. Muhammad, peugah inoe lé siat. Ya. Peugah inoe lé siat, ya Rasulullah. Gata Jibril kemana? Ho, gata Jibril? Lôn Mikail Israfil ingin balik ke surga. Jak cok kendaraan dan perlengkapan keberangkatan tanyoe malam nyoe. Nyang watée nyan Jibril jak piléh burak, Jibril jak peukumat surga, Jibril watée nyan jak mengui bidadari, kemudian jak cok beugawan, jak cok bajée surga. Ternyata sebelum Jibril memilih burak, sudah lebih dulu Nabi jak cok lé Jibril dari Ummu Hani, Ummu Hani geumé u sumur u Masjidil Haram. Dong keu Nabi na lam seupôt, lampu gohlom na, PLN gohlom teubiet. Genset na toh kubloe. Tapi kon ka dong Nabi lam seupôt, teuingat Nabi. Ingat Nabi. Ya Allah, nyoe trép that lôn dong nyoe, ya Allah, untuk trok lewat ureuëng kafé, cok lôn soe kalon. Geubeudôh keu Nabi dari Masjidil Haram geujak bak Ka'bah. Di sampéng Hijir Ismail, na dua droe aneuk muda teungoh éh inan, yaitu Hamzah ngon Ja'far. Kemudian yang kedua manusia mulia ini nanti akan syahid di fi sabilillah di kemudian hari. Geuéh keu Nabi di antara awaknyan. Ha, jak mita ngon lé Nabi, "Teungku, Nabi kon sayang Tuhan." "Beutôi." "Nabi kon ureuëng toe ngon Allah." "Iya." "Keupeue cit geujak mita ngon? Padahai dak geudong Nabi, nan dak geudong Nabi lam seupôt nyan, hana geujak mita ngon, teukeudi trok ureuëng kafé jak ganggu Nabi. Bukankah Allah boleh perintahkan malaikat Izrail untuk cekik ureuëng kafé?" Cekak, nyoe kata nyoe. Kon jeuet, jak geudong lam seupôt Nabi, trok ureuëng kafé. Kon bisa kheun lé Allah Taala, "Izrail, na lôn tuan ya Allah. Dia Muhammad teungoh ganggu." "Kiban ya Allah, uwi tak uwi." Kon jeuet. Tapi mesti kenapa Nabi pindah mencari teman? Apakah Nabi takut? Peue Nabi keunoe hana yakin ngon pertolongan Allah? Tidak. Nabi tak takut, bukan Nabi tak yakin. Tapi peue cit, perpindahan Nabi mencari teman secara tidak langsung ketika itu, Allah, Rasulullah sedang mengajarkan kita tentang syariat. Seolah-olah keuneuk kheun lé Nabi peue? Usaha dilée, baru tawakal. Meuulang dilée, bék tawakal laju. Meunyoe keuneuk malém, meuulang. Bék duek. Wahai Tuhanku, meunyoe teukeudi lôn keuneuk malém, dah hana kumeuulang, tak hana malém, tak hana malém, ya Allah. Teukeudi lôn keuneuk malém, ya Allah, dah hana kumeuulang, tak hana kumeuulang, tak malém, ya Allah. Ujoe keu bék meuulang malém. Geutanyoe na usaha, ada tawakal. Geutanyoe gohlom na inong. Usaha, bék tawakal laju. Ah, jodoh suka geuteuntèe lé Allah Taala, dak kumita that nyoe hana jodoh, tetap hana jodoh. Meuteukeudi hana kumita that jodoh, kuéh-éh lam bilék sidroe-droe, trok sidroe jodoh keunong teumpat lôn teuh. Au, ujoe keu preh, ujoe preh. Kan gumbong-gumbong teuôt tanyoe inan. Jadi kalian cari usaha, begitu dia. Tanyoe bapak lagèe nyan cit, tajak u lampôh, tajak u keubon. Teungoh taceumeureucah, ilét lé bui, plueng! Bèk tawakal laju. Allah, Tuhan, keudroe teumita raseuki untuk aneuk peurumoh lôn, ya Allah, ka trok bui pungo sabe. Meunyoe nyawa lôn bak bui hana itée lé bak bui, ya Allah. Tapi meunyoe nyawa lôn kon bak bui, dapu éh hi keu bui, dia tak hana pakon-pakon. Ujoe éh! Hana meukeubang bui geutanyoe. Iji kon lagée nyan. Plueng ilée, teumeuék. Oh teungoh taék, oh taék tu bak pineung. Trok bak teungoh hana ék takarat lé watée. Tagum cidong gaki lé bak pineung. Bui pih lé jak tahôi preh lé. Di tanyoe ka meukarat, itron, itron, bui jiu. Baru tawakal, ya Allah, ya Tuhanku. Kuplueng ka. Kuteumeuék ka, tapi salah ék. Nyoe itron laju-laju, ya Allah. Bui yue. Meunyoe nyawöng lôn bak bui, hai sée lé bak rimueng. Meunyoe nyawöng lôn kon bak bui, Engkau akan selamatkan saya dengan cara yang Engkau kehendaki, ya Allah. Lagée nyan. Nah, ya. Makanya bapak-bapak meunyoe teukeudi meurumpok bui bak jalan, meurumpok rimueng, meurumpok leumo pungo, hana cit Allahu Akbar tu. Tapi, nyoe adik-adik dan teungku-teungku, dewa singoh banyak-banyak. Tajak u lampôh tanyoe, meurumpok bui, Allahu Akbar. Babi kecil, Allah yang Maha Besar. Nanti. Nek tanyoe dilée teungku, rimueng meurumpok sép Allahu Akbar tu. Beutôi. Nek tanyoe dilée, bang, adik. Adik, nek tanyoe dilée, meurumpok rimueng lam uteuen, geukheun Allahu Akbar, meutukui rimueng, meutukui. Nek tanyoe. Meunyoe tanyoe. Gohlom habéh Akbar babah rimueng cit bak muka. Peue beda Allahu Akbar dilée ngon Allahu Akbar jinoe? Sama, cuman orang yang mengucapkannya itu tak sama. Nek tanyoe dilée geupeuseuiet keubeue pungo. La haula wala quwwata illa billah. Dulu, nenek kita, bang, ibu, nenek tanyoe, ibu, watée geutabu bijéh nyan kan, supaya bék ipajoh lé ulat, sép geukheun ngon tabbat yada. Tabbat yada. Saté geutabu bijéh bék ipajoh lé ulat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Pat wa tab geukheun. Wa tab geutabu jih. Nyan han jipeutoe ulat nyan. Hana payah sampoe. Itanyoe trok mim masak tabaca. Lam nyan jiboh umpung lé ulat. Peue beda tabbat yada dilée ngon tabbat yada jinoe? Ha. Tapi apa juga orang dan nuansa batin yang mengucapkannya itu berbeda. Betul. Dah. Jadi usaha dulu baru tawakal. Hanjeuet tanyoe adék nyoe hana tameuapai, hanjeuet tanyoe adék nyoe teukeudi han tamulak. Mulak. Ék beuet mulak. Dah. Ibu bapak teman bandum yang dimuliakan Allah Taala, adik-adik. Kah? Nabi tanyoe, riwayat kedua geupeutron bak sumur Zamzam. Geucok Nabi geupeutron bak sumur Zamzam, riwayat yang kedua, kemudian geupeuéh geutilek aneuk batée, geuplah dada Nabi. Saat geuplah. Geuplah dada Nabi tanyoe geupeuteubiet segumpal darah hitam. Di sinilah jebakan syaitan yang banyak sekali terjadi pada tanyoe santri-santri. Nah, ya, adik-adik, ya. Geupeuteubiet segumpal darah hitam, geupeudeuh bak Nabi tanyoe. Satu riwayat dinampakkan kepada Mikail, "Mikail, na lôn tuan Jibril, tahukah engkau ini apa, Mikail?" "Tidak, Jibril." "Nyoe keunoe bagian teumpat syaitan nyang na lam tuboh aneuk Adam. Inoe duek dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabô. Gok bloe moto jih deumam. Gok meukawen jih teujok teuuek." Nyoe, nyoe itu. Oh, Teungku, berarti Nabi na cit peunyakét até, Teungku? Hana. Ma nyang geusut lé Jibril nyan peue cit? Nyang geusut lé Jibril nyan adalah ketika itu disebut dengan tempat kosong. Teumpat mantong nyang na, tapi asoe hana, hana lé. Meunyoe tanyoe dek peunoh. Teumpat na ngon asoe pul. Sebab yang bersih daripada uyubul qalbi itu para nabi dan rasul yang maksum ada. Sementara kita ini walaupun tanyoe ureueng jak beuet adek, nyan ingat beugèt. Walaupun tanyoe ureueng jak beuet, Tanyoe teungku, teutap na sifeuet até nyan di dalam hati tanyoe. Uyubul qalbi, peunyakét até. Bék tapike meunyoe ka jeuet keu teungku tanyoe hana meusyaitan. Raya panyang meubulée dada syaitan. Raya syaitan bak tanyoe teungku deh dibandingkan bak ureuëng biasa. Semakin tinggi status sosial seseorang, semakin besar ujian Allah kepadanya. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Dah, ya? Kai bék tapike enteuk kamukubiah lagée nyoe, tanyoe nyoe adik-adik, nyoe ka meukawen ngon teungku, umpama jih mangat, tanyoe bahagia, tanyoe meunyoe meukawen ngon teungku hana dawa-dawa lam rumoh tangga, oh, bék meuayat. Yakin teungku meupaké lam rumoh lam. Sama-sama tanyoe ka mari, ada gabak gob. Itu penyakit. Merasa diri paling baik, merasa diri paling pintar daripada yang lain, merasa droe tanyoe lebih suci dibandingkan yang lain, merasa diri kita lebih mapan, merasa diri kita lebih hebat. Di ketika merasa-merasa nyoe na dalam hati tanyoe, bak watée nyan keu ibu bapak tuan bandum, ternyata kita sudah dikuasai oleh penyakit hati. Kai nyan lagée nyan, adik-adik tuan bandum, nyoe teungoh beungoh awak nyoe woe gampông. Besok kalian pulang kampung, boleh saja lusa kalian kembali ke kampung kalian. Apabila ada teman-teman kalian awak-awak gampông, awak nyoe ngon-ngon awak nyoe di gampông nyang dilée saboh sikula, nyang awak nyan hana jak beuet, jinoe di gampông hana pakai jilbab, sekarang di kampung mereka pakai celana pendek. Meunyoe meurumpok ngon tanyoe, ingat baik-baik, jangan kita merasa lebih baik daripada dia. Pakri cit, ban takalon ureuëng lagée nyan, keu lam até, "Alhamdulillah, lôn kuteumé jak beuet, ya Allah, ék lôn tôb aurat." Dah ya, adik bék meurasa leubeh gét. Bék meurasa leubeh malém daripada adik laén tanyoe. Ndak baik. Maka iblis itu sebenarnya tak jauh dari kita. Meunyoe keuneuk kalon iblis, kalon bak tanyoe, dong bak kaca. Meunyoe kana tanyoe meurasa leubeh, meurasa leubeh, meurasa leubeh, kalon bak kaca. Oh, nyoe iblis. Na ék lalat iblis. Jadi itu cara tengoknya. Ya. Jadi, nyoe bék trok u gampông singoh tanyoe teungku, tanyoe ustazah nantinya. Ketika ngon-ngon tanyoe marit, ngon tanyoe lhée 'oh lhée han tajaweueb. Bék, biasa aja, biasa mantong. Nah, cuma sedikit secuil ilmu Allah yang Allah titipkan kepada kita. Nah, ya. Nah, ya. Jadi, bék boh ata pesantren. Ingat ya. Nyoe le, le gampông. Watée trok u gampông jilbab hana lé. Aneuk u dayah pakai jilbab, watée trok u gampông lam rumoh teubiet bak lheueh hana jilbab. Malée gurée tanyoe. Malée dayah tanyoe. Bila di dayah kalian bisa berbusana muslimah, di kampung leubeh lom. Meunyoe lam inoe, inoe kan inong mandum. Peue lom di gampông teungoh na agam. Na ureuëng nyang kalon. Maka beurusahalah tapeuseunang até ureuëng chik tanyoe adé. Bék awak nyoe pike ayah tanyoe mangat that geumita péng ideh di gampông untuk jak jok beuet tanyoe. Dengan mudahnya kita melepaskan hijab ketika sampai di kampung. Nyoe adik-adik nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka tunangan-tunangan, nyoe ingat beugét. Jaga baik-baik pakaian kalian. Sebab lôn udeb di gampông. Mungkin awak nyoe kadang hana udeb berkecimpung ngon ureuëng gampông. Lôn udeb di gampông. Padit ramé lôn meurumpok ureuëng nyang di gampông nyang dasarnya mereka itu anak dayah, aneuk pesantren. Tapi ketika menikah, tinggai daster trok ulée hana lé. Dak jeuet bak awak nyoe bék na. Trok ulée. Teuka meukawen jinoe. Bék meutapi-tapi situ. Takalon, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hana payah tapeugah lé. Ya, kan? Pakai pakaian kalian sebagaimana kalian diajarkan di dayah, sebagaimana syariat kita mewajibkan kepada kita itu. Nah, ya. Kemudian, ka ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, geuboh keu nyan, plôk kosong lam até Nabi. Nyan adik-adik nyang muda-muda, dek nyang teungku-teungku, dek lagée nyan cit, nyan ingat beugét. Ketika singoh tanyoe tawoe u gampông, kadang singoh tanyoe jeuet keu imum, kadang tanyoe singoh nyang yue baca doa, geuyue baca doa di gampông. Jangan, ingat baik-baik, Kalau seandai kon tanyoe nyang yue keu imum, teukeudi na imum dasar di gampông, teukeudi silap gobnyan baca ayat, jangan kalian tegur mereka lam kawan ramé. Pak Cik, rek gét-gét. Salah baca doa, peugah beugét-gét, beuaséng-aséng. Nyan nunggu hana ya lamah doa ngon nyan. Nyan nunggu doa. Bèk jak peugah-peugah bak gob. Hana ikut imum, hana sah, hana sah, hana sah. Sang-sang gob ngon tanyoe, tanyoe untuk nyang sah jadi imum. Bak awai lom. Bèk taanggap tanyoe teungku nyoe mantong nyang geuteurimong doa lé Allah Taala, gohlom teuntèe. Boleh jadi yang kita anggap mereka itu orang asi, maksiat kepada Allah, boleh jadi doa mereka yang diterima oleh Allah. Hana teuntèe tanyoe doa nyoe dari babah saja yang diterima oleh Allah. Maka kita sebagai teungku bèk na merasa leubeh ketika tawoe u gam. Bèk seolah-olah doa tanyoe tu nyang geuteurimong, doa gob hana geuteurimong. Ingat nyoe. Kemudian adik-adik nyang jak beuet lagèe nyan cit. Bèk singoh kot, watèe trok u gampông, watèe uroe raya, peuduek kupiah, yub teumpat duek honda. Nyan bèk sagai. Jangan malu kita memakai pakaian kita. Lôn, lagèe nyoe. Lôn beurani lôn peugah lagèe nyoe adik, karena lôn peubuet. Ilôn dak ho lôn jak, teutap lôn jak phôn. Lôn buka keudè di tahun 2016, 2017 itu, 2015 tu, lôn buka keudè. Beulanja keudè u Medan. Jak beulanja u Medan. Ngon japông jak. Pakèk bajèe kuku. Keunong kupiah. Mangat that lôn. Hana lôn pakèk sipatu keunong seulingi panyang han, tapi japông. Pakon bak jakong nunggu? Nunggu hana sabab. Hana nunggu. Peue malah? Tapi trok lôn Medan lôn kalon ureueng idéh-idéh, meusidroe hana pakèk jakong. Mandum pakèk liweue, pakèk liweue paneuk, na nyang liweue paneuk inoe lagèe nyan cit na liweue paneuk cit inoe inoe. Awaknyan hana sép ijai, lôn leubeh ijai, jakong. Tak malu, hana malu. Nah. Bèk malèe, hana peue malèe. Nyang pokok jih bèk malèe. Jangan terlalu tinggi kita ketika di kampung, jangan juga malu dengan apa yang ada pada diri kita. Dah, mari kita ke persoalan dasar, kemudian Nabi dan Bapak Ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geupeuteubiet segumpal darah hitam nyan, kemudian lheueh nyan geucok até Nabi geucucu, kemudian geupeutamong balek, kemudian geupeutamong iman, hikmah, tauhid, makrifah juga kesabaran, kemudian geutôb até Nabi balek, dada Nabi balek, kemudian baru Nabi berwuduk, kemudian Nabi tueng ie seumayang lah deungon batik bajèe syurga, singkat cerita mangat bagaih tawoe, kemudian lheueh nyan Nabi beurangkat trok u Madinah seumayang, kemudian lheueh nyan trok u Madyan seumayang, kemudian lheueh nyan trok Bukét Tursina seumayang, kemudian lheueh nyan trok Baitul Lahmi seumayang, kemudian lheueh nyan trok bak Masjidil Aqsa, Nabi pun ketika itu salat. Lam perjalanan Isra, Nabi salat lima teumpat. Madinah, Madyan, Bukit Tursina, Baitul Lahmi, dan Masjidil Aqsa atau Baitul Maqdis. Ha, gini. Yang sekarang sedang digempur oleh Zionis Israel. Dibantai saudara kita yang ada di Palestina. Ya, adik-adik, adik-adik, ya. Idéh di Palestina jinoe kon prang. Nyang na pucik pembantaian. Padit ramé syedara tanyoe idéh yang di musim dingin ini mereka meninggal dunia. Makanya bagi abang-abang dan tuan bandum, tanyoe nyang teungku-teungku lagèe nyan cit, apabila na kemudahan raseuki, tabantu syedara tanyoe yang di Palestina, bantu juga saudara kita yang ada di Palestina. Takirém 100 rubèe meuteumé dua ôn ija limbot, dua droe ureueng terselamatkan dari musim dingin yang ada di Palestina. Sibuleuen 100 rubèe han gasien tanyoe, sibuleuen 50 rubèe han kaya taprom péng nyan bak tanyoe. Jadi karena adik-adik dan teungku-teungku deh, adik-adik lôn dan dewan guru, tanyoe juga perlu beramal, kita juga perlu membantu. Sigoe-goe tabuka FB, kalau tanyoe pakai HP, takalon penderitaan saudara kita yang ada di Palestina. Teungku, lôn rencana Teungku kunak jak u Palestina Teungku, kunak bantu muprang Teungku, kunak tak-tak, kunak timbak-timbak Israel. Bèk. Pakon? lom bèk. Meunyoe model-model tanyoe tajak kon maté keunong beudé keudéh. Bak gulé-gulé la bèk maté. Tamah-tamah buban gob. Beulaku carông timbak tikoh inoe, timbak tupèe, laku carông timbak beuruak, hana peue jak keudéh. Jadi kiban cit cara bantu donasi dana ke sana sikit demi sedikit lagèe yue-yue sapo. Nah, ya. Nah, Israel, Israel. Tung hana inoe tadi, meunyoe nyan cit kakak, kakak, kakak Israel. Tapi awak ya kayu mah badan ni. Tapi kalau seandai tengok meunyoe teukeudi tanyoe muprang ngon kafé deh, muprang. Yang mati syahidnya luar biasa, tanpa hisab nanti di akhirat. Iya. Nah. Nyoe ibu-ibu, meunyoe na lakoe teungoh hai teuh muprang, pamai meutom, yue tumpak icok, hila peuteubiet u luwa. Nyoe teukeudi nyoe muprang ngon kafé, ingat ya. Berperang dengan kafir, muprang. Nah. Teungku-teungku, lôn kalon ilèe teungoh. Tapi lagèe nyoe, teukeudi jih-jih teungoh, lôn prang cit. Tapi lôn prang cit, tenang ya. Tapi nyoe bebe badan lôn rasa jih meunyoe beudé hana peureulèe-reulèe dah. Teuka pistol atau jeuet. Meunyoe bebe nyoe badan lôn, lôn mat AK-47 atau mini-mini. Tikrek-krek tuleueng lôn. Habéh aneuk beudé, habéh tuleueng. Nah, ya, paling ada persoalan dasar kita. Perjalanan dari Baitul Lahmi menuju Masjidil Aqsa, di sana Nabi menengok contoh suri tauladan jadi pelajaran bagi umat. Pertama, Nabi geukalon na ureueng pula padé, koh padé, ilikot timoh. Koh ilikot, ikot nyan timoh. Koh ilikot nyan, ilikot nyan timoh. Balek keu ilikot nyan timoh, balek keu ilikot timoh, balek keu ilikot timoh, balek ikot, ikot timoh, balek keu ikot timoh, balek keu. Pokok nyan tadi. Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Jibril, na lôn tuan ya Muhammad. Tamsilan apa ini untuk umatku Jibril?" Inilah mereka yang mau bersedekah, sedekah jariah. Terbenar kepada wakaf. Siôn pakon nyang tawakaf u dayah. Saboh sak seumén nyang tawakaf keu teumpat beuet. Seulama seumén akan dipakai untuk aleue dan na aneuk beuet di ateueh nyan, seulama itu pahala akan sampai kepada kita. Begini. Sedekah jariah itu yang jariah yang paling besar manfaatnya mana? Yaitu mendidik seorang anak untuk menjadi seorang aneuk yang saleh atau yang saleh. Tadidik aneuk bak dayah nyoe kakak. Kemudian aneuk tanyoe jeuet keu teungku, jeuet keu gurèe, jeuet keu guru. Kemudian aneuk tanyoe beramal, pahala aneuk tanyoe beramal bagi dua ngon ureueng chik. Jika dalam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak itu tetap bagi dua dengan orang tua, walaupun seorang anak tak meniatkan amal itu untuk orang tuanya. Sebab jih bisa beramal karena tanyoe. Aneuk na murid, muridnya beramal, muridnya, oh, lôn geutanyoe, muridnya na murid, muridnya beramal, muridnya, oh, lôn pahala geutanyoe, muridnya na murid, muridnya geutanyoe, muridnya na murid, muridnya geutanyoe, muridnya na murid, muridnya geutanyoe, murid. Hana putôh-putôh pahala. Makajih, hana peuragu kakak ibu lôn tuan ban bandum untuk kalian antar anak dan mempertahankan anak yang na di dayah. Luar biasa manfaatnya. Hana peudeungoe gob peugah meunyoe ureueng dayah nyan hana peue, hana masa depan, hana peudeungoe, ya, itu dah basi itu, bullshit semuanya, ndak ada itu. Mana aneuk dayah? Eh, kan? Abu Ahmad dayah aja udah dibeli. Dalam pikiran ni. Gurèe-gurèe dayah. Nyang teungoh masa buet dayah, nasi moto, Honda cit. Nyang di gampông-gampông na udah, kada meupaté-paté, meusipeu-sipeu, hana sapeue na. Ya, dayah mana aja tu? Ndak ada itu. Bèk dikolot, jangan pisik-pisik pikiran tu. Maka intat aneuk bak dayah. Insya Allah, raseuki nyoe han meutuka. Jangankan icok lé ureueng laén, meutuka han. Nyan raseuki tanyoe. Bila aneuk tanyoe na raseuki, dak taintat bak dayah, teutap na raseuki. Bila aneuk tanyoe hana raseuki, adak S lé jak sikula teutap hana raseuki. Padit ramé ureueng SS nyoe. Jeuet keu SS ju. Jadi rezeki itu tak akan pernah tertukar. Maka untuk na manfaat, pertahankan anak di dayah nyang ka na. Intat aneuk, teukeudi han ibalek bak 10 uroe, 10 uroe beukana inoe. 10 beukana inoe. Han ibalek, bungkôh tan ngon jih peusanan kotak kirém inoe. Hana peue. Sebab na aneuk-aneuk ka cit hai balek inoe. Ih, kamoe kawai cit, ha. Nyang lagèe nyan, ya, keudéh. Nyoe meunyoe teukeudi singoh ibu, kan? Bak 9 uroe raya nyang toe-toe, bak 8 uroe raya nyang jiôh-jiôh, bungkôh tah aneuk, peusapat ju bajèe lam tah, neubalek. Bak 10 uroe raya, beukana ka hidayah. Mudah raseuki mak watèe ka hidayah. Lapang langkah ayah di keutika ka di dayah. Teunyata adék, seulama tanyoe di dayah nyoe adék, raseuki mak ngon ayah nyoe mudah di gampông. Mudah. Mapeue mudah, Teungku? Lôn lakèe kitab bak mak lôn hana péng, Teungku. Lôn lakèe kitab bak ayah lôn hana péng, Teungku. Raseuki mudah teukadang boleh jadi kon ngon kareuna na péng, tapi geupeusehat ureueng chik tanyoe oleh Allah. Jadi dayah, dayah. Ilôn dilèe watèe jak beuet jikayun that geukheun lé arwah nyoe ayah, lé almarhum ayah lôn. Ka balek beuraya hari, seumak ulèe-ulèe lôn kalon kah. Meunyoe hana kah, inoe cit lapang raseuki lôn. Meunyoe na kah, i rumoh sampik raseuki lôn. Ka balek lôn. Mangat lapang raseuki. Cit lapang raseuki mak nyoe, ya. Nah, ya. Jadi nyoe ibu-ibu, dah. Nyoe teukeudi aneuk nyoe singoh jeuet, nyoe jadi akan menjadi ibu-ibu yang salehah di masa yang akan datang. Yang mereka akan mendidik anak-anak mereka. Guru pertama seorang anak itu adalah ibu kandungnya sendiri, bukan bapaknya. Yang tukang didik anaknya yang keu mak. Nyoe keuh calon-calon mak nyang salehah yang akan mendidik, menjadikan generasi bangsa yang baik di masa yang akan datang. Ini dia nih. Makanya, kalau bisa, ni sebab na live malam nyoe, hana kupeugah dah. Malam nyoe na cukup nak peugah malam nyoe, tapi hana cukup peugah dah live. Kong peulaén tau, nanti beungèh awak dulu. Padahai cit. Ni hana deungoe tu. Tapi kagak. Nah, lagi nyoe tau ni. Nah, ya. Ha. Dah. Kemudian Nabi berangkat lagi. Kemudian lheueh nyan Nabi geukalon trok ureueng nyang seumunong lam nanoh, lam kulam darah ngon nanoh. Ijép nanoh ngon darah nyan lam itimu ateueh pruet ka raya. Gulubung beukutoh awi keulik nyoe. Itimu lewat ateueh pruet beukutoh awi keulik nyoe. Pokok jih nyan, nyan, au, um, au, um. Akhé jih peue? Ditanyakan oleh Nabi kepada Jibril, "Jibril, ini apa pula Jibril? Meletus-letus Jibril, beukutoh-beukutoh." Nyoe Muhammad tamsilan daripada umatmu Muhammad yang suka memakan riba. Peusianeuk dua, cok simpan pinjam, péng koperasi. Nyan, nyan, nyan di gampông. Termasuklah tacok péng Mekah. Kamoe di dayah hana kamoe teupeu péng Mekah. Nyoe gampông teupeu banyak. Na péng Mekah di tamong dah? Na buet. Bèk lé cok, sebab awak cok ngon awak jok sama. Apa kai jok tu bukan cok. Meunyoe hana tacok, peue jok? Meunyoe hana ijok, peue tacok? Awak cok ngon awak jok sama. Sebab tacok karena ijok, ijok karena tacok. Betul kan? Jadi ka jeuet piôh. Nyoe ibu-ibu lôn tuan bandum nyang aneuk na di dayah inoe ingat. Filter beulanja nyang takirim keu aneuk tanyoe, nyang tajok keu aneuk tanyoe dayah. Jangan kalian suplai kami dengan barang yang haram. Bèk awaknyan suplai kamoe ngon péng nyang dasar hareuem. Lhok mata kamoe meuulang ileumèe Allah han item duek bak kamoe. Hék kamoe meuapai han item duek. Hék kamoe ék buet han item muphom. Pakon? Até kamoe tutôp daripada ileumèe agama. Maka di keutika jak intat beuh saboh sak keunoe gampông u dayah. Di keutika jak intat péng, kalian sortir baik-baik uang yang mana yang mesti kalian berikan kepada anak kalian. Bèk nyang meujampu, jangankan yang haram, yang syubhat bèk awak nyoe jok. Jra kamoe. Nyoe pak-bapak lagèe nyan cit. Bèk péng meunan geulayang jak intat bak kamoe. Walaupun tanyoe inoe hana meugeulayang. Bèk lé, jra kamoe. Oh ya Allah ya Karim. Maka inoe hana peue meulabô lé ngon péng nyang hareuem, ka jeuet piôh nyoe bala geujok lé Allah Taala hana teuingat tanyoe. Teukeudi geujok bala lagèe syedara tanyoe di Aceh Tamiang, Aceh Timu, Aceh Langsa di sana, Aceh Utara sana. Nyoe ka meulabong-labong ubat, pajan tataubat, watèe geucabot nyawöng taubat nyoe gohlom paki untông tanyoe, Ibu. Apa? Han teuingat keunan? Dilèe rot laôt ié-ié tsunami. Nyoe rot gunong itrôn, dua uroe teuk kadang bandua ié-ié trôn. Mam nyoe ka ié-ié trôn ho tanyoe. Tapeugèt ateueh gunong rumoh awak nyan ka lagèe nyan, han peugèt binéh laôt, takot ié-ié. Peugèt ateueh gunong, itrôn dari gunong. Nyoe teukeudi ukeue nyoe pat teupeue tanyoe. Ié ka beungèh geutanyoe, tanoh ka mulai beungèh geutanyoe, longsor. Apui ka mulai tutong saboh alam, laboh cit bandum dah. Tinggai angén teuk dalam beungèh. Ié, apui, angén, tanoh. Nyoe lhèe boh kan ka deuh. Lhèe boh ka deuh. Ié, aduh bagoe. Tanoh ka. Abéh rumoh-rumoh gob jinoe. Tampông rumoh, leuho, tanoh. Apui cit ka tutong-tutong. Tinggai angén teuk ibadat nyoe. Iputa-putai, puta-putai, weng-weng, weng-weng, jeuet pasal open maté. Hana selesai. Abeueng makhluk Allah geutanyoe. Maka oleh karena demikian, ibu abang dan ban bandum, meunyoe na teukeudi na mantong meusangkot ngon barang nyang hareuem, tôk bagah, tôk bagah. Hana peue cok lé péng 10 juta bayeue 12 juta. Hana peue cok lé péng bayeue cok 100 juta bayeue 108 juta, 120 juta. Ka jeuet piôh, bèk tapeulabô. Oke. Keu modal Teungku, keu modal Teungku, lôn ka rot Teungku hana modal. Bulan puasa ka trok modal peuet kué, modal peuet kué. Han kaya tanyoe ngon modal 10 juta ngon barang nyang hareuem nyan, kakak. Malah na pat kucok Teungku, lakèe mutang bak syedara. Hana ijok Teungku. Hana ijok. Krik bak syedara lôn. Pelit Teungku, pelit. Kriet Teungku, kriet. Cuman, teubeutôi kon syedara tanyoe nyang kriet, tapi peucit tanyoe lheueh ijok tuwoe tabayeue. Tanyoe lheueh ijok lé mutang lé syedara tanyoe blu lagèe ilèe. Lagèe aneuk ié teubiet tamong. Janji sibuleuen 3 thôn hana mupat lagi. Watèe hana péng mutang bak keudè nyoe, watèe ka na péng mubloe bak keudè jih, maka meujahanam dah buleuen. Nyan dah peugah syedara han tem tulông tanyoe. Syedara tanyoe ibantu tanyoe peutang kon kareuna awaknyan ka leubeh péng. Kon kareuna awaknyan hana peureulèe keu péng. Kon awaknyan tu hana peureulèe keu péng untuk bloe peue laén. Na mantong peureulèe keu péng, tapi ijok mutang tanyoe keupeue? Karena sayang awaknyan keu tanyoe, hargai kasih sayang mereka. Kalau seandai tabayeue utang bak syedara lagèe tabayeue bak bank, kakak, teungoh malam tageutok pintoe bank, ibuka pintoe, ibantu nyan syedara tanyoe. Bank item utang bak nyoe awaknyan na laba. Nyang keudua na anggunan. Teukeudi hana tacok, umpama teukeudi hana tabayeue, na peue itarek, syedara tanyoe na icok laba bak tanyoe. Na icok peue-peue nyang na watèe hana tabayeue. Tapi sanggup kalian, mau kalian menganiaya saudara kalian sendiri yang mengutangkan uang kepada kalian? Nyan peugah syedara han tem tulông, jruek syedara teuh lagu. Hana bisa ni lagèe nyoe. Nyoe meunyoe utang syedara bayeue, bèk rencana bayeue di akhirat. Lôn teungoh kubayeue Teungku di akhirat. Bèk na rencana bayeue utang di akhirat. Mahal harganya. Kalau 1 juta tamutang di donya, di donya 1 juta tabayeue. Kalau di akhirat singoh 1 juta tamutang di donya, meunyoe tabayeue di akhirat, maka amal kita yang diterima oleh Allah itu yang akan kita berikan kepada mereka. Meunyoe hana amal kiban Teungku, dosa mereka kita yang akan menampungnya. Meuhai. Maka meunyoe na péng bayeue ju. Ék mangat taék moto utang meusipeue. Oh Tuhanku, oh. Taék Honda NMAX, PCX, S-Max. Tarék dah. Teudeungoe nyoe. Lagèe bui keu mutang, mutang. Coba bapak yo, coba sigo-sigo, bèk trép dulu. Cobalah kalian hidup sekali saja seuusia umpamanya, seumpamanya sibuleuen. Bèk na utang, ujoe tes. Aman tanyoe, aman. Nyaman. Tapi meunyoe teukeudi utang na gob tunggong di kayém, oh ya Allah ya Karim. Atau Supreme bèk taék, loteng tanyoe lagak. Pantang mutu até kayo tanyoe. Ilakèe utang tu, ilakèe utang tu. Hana makna. Nyoe taraweh ukeue singoh dua boh teuk. Ramadan sampai kepada kita. Yakinlah ibu, meunyoe na masalah péng meukait ngon gob laén, hana mangat taseumayang taraweh. Meunyoe kadang dengan hadapi. Ingat taraweh, Allahu Akbar, ingat dan nyoe raya kato, utang di lok bayu nyoe kaya nyoe bak lhèe raya. Kemudian nyang tinggi nyoe tinggi lok raya, nyoe raya padu-padu jok péng yang mana Fatihah baca dua. Alhamdulillah alamin, arrahmanir rahim. Inan tu karena tanyoe beban pikiran le, beban pikiran le, keutumpu-tumpu beungèh le. Hana nyang paih teungku imum bak meuseujid nyan meunasah. Dilèe that teungku hana paih. Jak nyang bagah. Tajam that ibaca. Meukeuleh seutôt. Serba salah pakon seubeutôi kon teungku nyang salah. Pikiran tanyoe teungoh hana mangat. Maka oleh karena demikian kakak ibu tuan ban bandum abang, terutama adik-adik nyang para teungku-teungku deh, kalau bisa, kalau jeuet, coba hindarkan utang itu. Kalau bisa, utang bak bank, utang bak nyan. Leubeh gèt tameu-utang bak syedara dibandingkan tanyoe tameu-utang bak nyang leubeh-leubeh. Ha, lagèe nyan. Ya. Hana ijok, lakèe. Hana ijok teungku kumiet. Hana ijok cit teungku, bèk woe dalam rumoh. Nah, dah. Ibu bapak dan teman-teman yang dimuliakan Allah. Ka potong 12 lagi. Hati-hati pun, hati-hati, hati-hati. Tadi ka? Oh, bèk ilèe. Kan? Jadi jangan bèk lé tameulabu deungon barang nyang haram. Ka jeuet nyang ka jeuet piôh. Dah cukup, dah cukup. Nah. Berangkat Nabi, sampailah Nabi ke Masjidil Aqsa, singkat cerita, sebelum masuk itu, Nabi menengok ke belakang, mantong ateueh burak, gohlom trôn. Mantong ateueh burak. Kalon u likot na ifrit membawa api. Nyan soe Jibril, nyan ifrit Muhammad. Pakon nyan Jibril? Padahai keuneuk itôb tanyoe Muhammad, pakri cit Jibril? Lôn ajarkan satu doa. Ada satu doa yang diajarkan oleh malaikat Jibril langsung kepada Nabi yang jeuet keu pageue tuboh baginda Nabi daripada gangguan jin ifrit. Peue doa jih? Lagèe nyoe geupeurunoe. Nyoe bak gurèe-gurèe tanyoe na, eunteuk jeuet lakèe bak gurèe-gurèe tanyoe atau balek-balek ukeue boh. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir, min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Nyan doa jih. Ha, nyan lakèe bak gurèe-gurèe tanyoe. Nyan doa nyan meunyoe taéh tanyoe ngon keuluwarga tabaca doa nyan, insya Allah, Allah akan hindarkan kita daripada pengaruh sihir. Sampai bungoh. Nyoe tajak lam seupôt hana ikab tanyoe lé antu. Hana cukah ngon lé burông. Nyoe tajak lam tamah lam uteuen, insya Allah nyoe tabaca doa nyan, hana icoh tanyoe lé binatang nyang berbisa. Hana icoh tanyoe lé limpeuen, hana icoh tanyoe lé kala, hana icoh tanyoe lé uleue. Tapi bèk tagilo jih. Nyoe tagilo jih icoh tanyoe. Kita salah-salah doa je lah. Ya. Insya Allah. Kemudian ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Taala, lé geubaca nyan lé Nabi, ifrit terbakar dengan sendirinya. Ngon apui nyang imè nyan, ngon nyan tutong ifrit, jatuh ifrit. Ya? Kemudian masuklah Nabi dari pintu searah Yaman. Yaman tu, Pak? Yaman. Lewat Samahani. Beupat teutupak Yaman, macam kajak Tuhan buôi. Nah, tamong Nabi dalamnya. Kemudian di nyan Nabi watèe ka tamong tu nah, ternyata 124.000 orang Nabi itu sudah berada di sana. 124.000 orang nabi yang pernah diutus oleh Allah sudah penuh di dalam Masjidil Aqsa. Nabi tinggai bak saf pertama, na sidroe kosong. Nyang ditinggai untuk Nabi. Laén nyang para nabi mandum di belakang, ya. Kemudian Nabi masuk ke saf pertama, kemudian dengan malaikat Jibril jadi muazin. Azan malaikat Jibril. Watèe lheueh azan, hana soe dong imum. Soe beurani dong imum nyang makmum Nabi ngon Rasul? Hana dijeuet. Meunyoe model-model tanyoe dong imum, model-model lôn dong imum, makmum Nabi ngon Rasul, gohlom angkat takbir, geulanteue cit ka deuh. Bar bak babah ngon tanyoe jak. Nah, ni. Jadi, meupreh-preh, inilah tawaduknya para nabi yang pernah Allah utus. Nabi Adam geupreh Nabi Muhammad nyang jeuet keu imum. Nabi Muhammad geupreh Nabi Adam. Nabi Adam menanti Nabi Muhammad yang menjadi imam. Nabi Muhammad beranggapan Nabi Adam yang lebih layak untuk menjadi imam. Pakon? Karena Nabi Adam adalah orang tua, keberkahan ada pada beliau. Nabi Adam geupreh Nabi Muhammad, nyang leubeh cocok dong keu imum Nabi Muhammad. Pakon? Karena Muhammad tak pernah melakukan satu kesalahan pun seumur hidup beliau. Ya, tawadhu, merendah diri, merasa orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadi. Nyoe sifeuet nyoe lagak. Kayaknya adik-adik lôn singoh nyoe teukeudi na kadang yue dong imum tanyoe sigoe-goe tawoe u gampông. Tanyoe imum taraweh, "Teungku, ku imum ku." Bèk tem laju. Yue teungku ai lé, kadang teungku geuyue hana mangat. "Teungku, ku imum ku." Hana masalah, teungku, teungku ju. Teungku ju, teungku ju. Nyan sifeuet nyoe lagak, ya. Merasa orang lain lebih mampu. Teungku, teungku. Teungku ju, teungku ju, teungku ju, teungku ju, teungku ju. Itu kayak witir, dia teungku ju, teungku ju. Tataraweh hana. Ya, hana masalah. Tapi jangan juga terlalu tawadhu. Ingat deh. So, mata tapeuleueh ju keu bèk. Cit ka tateupeue jih hana beutôi, teungku dong imum teungku, teungku ju bèk, teungku dong imum teungku, dong. Ha, gitu. Jadi, nyan adik-adik nyang agam-agam singoh tawoe u gampông keu mangat, bantu nek-nek tanyoe, teungku-teungku tanyoe nyang na bak masjid. Sabab meunyoe aneuk-aneuk muda nyang dong keu imum ramé jak seumayang, turun Tuhan. Anu di ma'bud, anu di maujud, anu di hayyu, nabi, na, ya, namu, ana, namu, tu abadan. Nyang ka na, yo, nyang ka na, yo. Tapi meunyoe na tanyoe keu mangat, "Alal malikil ma'bud, alal malikil maujud." Keu mangat. Makanya nanti adik-adik ini kalau pulang nanti, yang laki-laki ya, yang perempuan jangan. Yang laki-laki kalau pulang nanti, cobalah, cobalah. Nah, bantu orang yang di masjid atau di meunasah kita. Untuk apa? Supaya semangat ibadah daripada bulan Ramadan. Kemudian, dua bantuan-bantuan, Nabi Muhammad dipegang tangannya oleh baginda, oleh malaikat Jibril. "Muhammad, perintah Allah, engkau yang menjadi imam." "Baik, Jibril." Kemudian Nabi tanyoe dong keu imum. Inoe keuh phon Nabi digelar dengan Imamun Nabiyyin. Imamnya para nabi na. Pakon? Karena Nabi pernah menjadi imam untuk makmumnya para nabi dan rasul yang pernah Allah utus ke permukaan bumi. Kemudian para nabi nyan kembali ke tempat asalnya, kemudian Nabi tanyoe teubiet u luwa. Inan cit ka na lhèe boh ie, na nyang peugah peuet boh ie, ie arak, ie susu, ie madu, ie putéh. Na nyang peugah lhèe, ie arak, ie madu, ie susu, ie putéh. Malam nyoe tapeugah lhèe, bèk karu. Teungoh malam awak idap timang nyan. Kan? Ie arak, ie putéh, Nabi geucok ie susu. Jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Geukheun lé Jibril, "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Benar kata ya Rasulullah, memang engkau orang yang diberkati, wahai baginda Rasul. Pakon Muhammad, kalau meunyoe tajieb ie arak bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan terlena dan mabuk dengan keindahan dunia hingga mereka lupa kepada akhirat. Meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertobat dari dosa dan kesalahan yang mereka lakukan. Untông susu Muhammad, susu nyoe lambang kesucian, baik untuk kesehatan. Maka, karena susu nyang tajieb Muhammad, sibatat-batat umat gata, situngang-tungang umat gata Muhammad, tetap saboh masa dia akan ingat kepada Allah. Malam Isra wal Mi'raj itu, ucapan malaikat Jibril demikian, ternyata sampai sekarang masih relevan, masih terjadi. Jinoe kakak ibu abang, sidroe ureueng hana seumayang, puasa han item, jakeuet han ipeuteubiet, taraweh cit hana, malam Ramadan lalé meubuka, watèe geumpa keu soe teuingat. Allah, tunoh-tunoh babah keu Allah. La ilaha illallah, bantu kamoe ya Allah. Nyan seumayang maté mak nyan deh. Allah. Malaikat akan, ah, baleng nyan. maté, hat maté nyang ka tem seumayang ka gumpeng ka Allah lam. Itu lain kan? Watèe sakét ibu, keu soe teuingat tadi? Allah. Saboh-saboh teuk nafah di lam ruang UGD, lam ruang ICU. Rumah Sakit Zainal Abidin atau Meuraxa. Mulai terasa sakét dada tanyoe watèe teungoh malam. Tanyoe bapak ka talo inong, tanyoe ka teungoh. Allah ya Tuhanku, lagèe nyoe lôn sakét tong até, ya Allah. Beungoh kujak seupôt, kuwoe kumeumita untuk kupeubahagia jih, ya Allah, han peuduli sifat lé gob, dikeue teunak bak gob demi kumeumita keu jih, tapi lôn sakét lagèe nyoe, ya Allah, teungoh. Kiban hai éh, ka dua malam hana éh. Daripada maté lagi. Ka kalon lah di langit ni, kita pakai status WA. Doain ayahku, doain bapakku, doain anakku. Dia lagi. Tanya tengah sakit. Oh, Tuhanku, aneuk lôn nyang bulèe jih darah lôn, ya Allah, nyang habéh-habéh lôn bela jih, ya Allah, tapi trok até. Trok, ya Allah, ibu buet nyang kon-kon, ngon ibalah WA padahai kalon lôn sakét siat pakon, ya Allah. Inan keu sadar tanyoe, hana laén nyang tem kalon tanyoe siat saat ketika itu selain daripada Allah. Inan keu tameungadu, ya Allah. Bak droen teumpat lôn meungadu, ya Allah. Desya lôn, ya Allah. Ya kan, ya Allah. Keu seumayang maté, ya Allah. Meunyoe puléh, ya Allah, kuseumayang, ya Allah. Meunyoe puléh, puléh kuseumayang. Kukaza seumayang nyang tinggai, ya Allah, bak budok lôn kukaza, ya Allah. Bak maté lôn kukaza, ya Allah. Ka geupeupuléh lé Allah Taala. Peupuléh. 2 minggu rumoh sakét, wow. Takaza seumayang rak teuklik musala situ. Hana ka piôh-piôh. Bubu cok uroh lagèe na baju. Geutok pintoe kama lé inong tanyoe, "Bang, makan dulu, Bang, sarapan dulu, minum obat, Bang. Jeuet ubat." Iya, minum obat. Ha, mana? Takheun bak inong tanyoe, "Ka preh ilèe, Bu, lôn kaza peuet boh watèe teuk, Bu." Igusuk até, Bang, igusuk dada inong nyoe dua. Alhamdulillah, ya Allah, sadar that lakoe lôn. Mudah-mudahan ngon kareuna sadar hana lé tagadôh manok lé gampông. Dubna ka dia. Teringat, mungkin ini efek daripada susu yang diminum oleh baginda, efek susu yang Nabi minum itu pun sekarang masih melekat di batin kita seorang muslim. Inan keuh na teuduek fanatik agama nan. Nyoe bak muslim lagèe nyan. Kalau pesantren ipeukaru lé gob, nyang tukang bela pesantren nyoe yakin keu kon mandum ureueng seumayang. Walaupun awaknyan hana jak beuet, hana seumayang, hana puasa, tapi kalau dayah lam gampông kamoe awak nyoe peukaru, kamoe jeuet maté untuk membela dayah. Nyoe awak hana seumayang. Pokok jih, jih bukan pokok ka habéh, ha. Oh, masalah lheueh nyan maté, ho, ho. Dulu ingat kita, di ketika suatu tempat, di suatu negara dipeugah karikatur Nabi Muhammad, dihina Nabi dengan gambar unta, ingat? Demo besar-besaran umat Islam. Nyan nyang demo watèe nyan peue, peue ureueng seumayang mandum kan? Ureueng peuplueng inong gob inan. Ureueng meujudi inan, nyang mabök inan, ureueng meu'en layang inan. Mandum inan. Seolah-olah mereka ingin berkata, "Kamoe hana seumayang, kamoe hana puasa, hubungan kamoe ngon Allah Taala. Tapi bila Nabi kami kalian hina, darah menjadi taruhannya, nyawöng kamoe gadôh, hana masalah." Nyoe fanatik agama yang dalam batin seorang muslim. Mungkin ini terjadi dari efek susu yang diminum baginda Rasul di malam Isra wal Mi'raj. Tahu apa nama dia ulangi lagi? Kemudian Nabi teubiet, kemudian Nabi ini, kemudian Nabi ini, langét, langét, di langét. Ya, phôn, keudua, keulhèe, keupeuet, keulimong, singkat cerita mangat bagah, mangat bagah tawoe. Keupeuet, keulimong, keunam, keutujôh, sampai Nabi trôk bak Sidratil Muntaha. Ketika trôk bak Sidratil Muntaha, inan geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, bawa Muhammad ke surga agar dia bisa memberitahukan kabar gembira kepada umatnya ketika pulang dari sini nantinya." "Baik ya Allah." Kheun lé Nabi, Jibril bak Nabi, "Muhammad, peugah lé Allah Taala gata jak meu'èn lam syeuruga, Muhammad." "Gèt Jibril." Èn lam syeuruga. Lagèe nyan trôk lam syeuruga Nabi, ya Allah, luar biasa. Yang dipandang oleh Nabi, ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbin basyar. Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, hantom pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Itulah nikmat yang Allah sediakan untuk hambanya yang taat kepada Allah ketika hidup di dunia. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin bandum. Dan syeuruga nyang geupeugah lé gurèe tanyoe bunoe, mengharap redha daripada Allah agar kita nanti mengharap redha daripada seorang guru, agar itu menjadi wasail, menjadi jalan bagi kita untuk sampai ke surganya Allah. Surga itu luar biasa. Nabi terpaku menengok surga, indahnya luar biasa. Tak bisa Nabi memberikan contoh surga karena hana contoh di dalam dunia. Adik-adik tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, boh kayèe lam syeuruga na. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buah kayunya itu banyak, tak bermusim dan tak dilarang kita untuk memakannya. Wa furusyim marfu'ah, kasurnya itu empuk, tebal. Kon spring bed, double bed. Nyoe spring bed, nyoe takot inan-inan tu. Meunyoe nyan kadang, kadang. Tiga takot tu 3 minggu, nyan, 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 nyan. Kadang, kadang. Spring bed nyoe pak kong dah. Tiga takot, meunyoe ubit badan oke lah. Meunyoe 80 jok. Meunyoe kilo tu 80 jok, han digeser pen samping. Kon watèe itu lah. Jeng, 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 jeng. Tapi di sana apa? Wa furusyim marfu'ah, kasurnya itu terangkat empuk. Wow, luar biasa, spektakuler. Boh kayèe lam syeuruga le. Peue-peue lé le. Geuhnyan. Kira jih, Pak, boh kayèe nyang lam donya nyoe, nyoe gambaran boh kayèe dalam syeuruga. Keupeue na i donya nyoe? Supaya tateupeue nan boh kayèe, supaya trok keudeh singoh na payah tanyong lé. Jadi tanyong singoh malaikat, malaikat nyoe boh bulèe-bulèe, boh peue malaikat nyoe? Nyang boh rambot itu, oh, boh rambot. Hana payah tanyong lé, pakon ka tateupeue. Kana nyoe, na idéh. Oh, nyoe boh rambot. Nyoe boh manggis. Oh, nyoe boh, pokoknya boh-boh aja gitu. Boh-boh aja. Apa? Ada orang ya? Boh pisang gitu ya. Anggur lagi. Ka tateupeue boh gitu. Awai geupeurunoe tanyoe lé Allah di dunia. Makanya boh nyang lam dunia, boh kayèe lam dunia nyoe na dalam syeuruga. Nyang hana lam syeuruga, boh kayèe nyang na lam rumoh nyoe, nyang hana lam syeuruga nyoe meunurot lôn. Meunurot lôn, kon meunurot gob. Meunurot lôn. Pih hana kira kitab. Tapi rasa bak lôn, oh, si hana. Boh sawit. Boh sawit hana lam syeuruga. Kadang cit na boh sawit lam syeuruga tu, Bu. Goblok. Goblok. Kalau toke sawit itu, Bu, toke sawit itu, Bu, tamong syeuruga, itu boh sawit. Hana buet laén, ada sawit. Leuhi bloe sawit hôi nai. Hana sawit, hana piti. Kadang na piti tu, Bu. Deungoe ke? Ni kadang awam tentang sawit sebenarnya. Sawit tanyoe tamé u PT, boh sawit syedara tanyoe imé u PT, pasoe lam meusén peue jih? Minyeuk. Minyeuk nyan keupeue? Keu masak, keu goreng. Idéh hana payah masak, keupeue minyeuk? Lam syeuruga hana payah masak. Hana payah kompor gas idéh. Hana ureueng peubloe tabung gas lé kilo idéh. Hana pakai kacang hana idéh. MBG nyang tak tahan. Tak ada itu. Tak ada. Jadi meunyoe hana masak buku pada pajoh, tinggai lakèe, peue peugah, peue peugah, tinggai peugah. Peue peugah dia? Borogom dia tu. Borogom, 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 borogom. Awak boh iték teucok tinggai boh iték teujem. Geulubu ni keunoe iték. Oh, kok nyang putéh keunoe nyang ijo, nyang ijo. Cukup. Tinggai peugah. Na payah masak? Ha. Awak boh punyi. Boh punyi, boh punyi. Kalau bukok dia tu panamas kata. Mana nak bukok nang juga, oh, nah, oh, dia. Nah, oh, dia. Tengok kadang-kadang nyoe teutamong, nyoe lalu makan, nyoe bukok. Kau bukok nyoe lalu makan, cok bukok awak. Tiga itak lam babah, keudeh uyuek jenggot. Aku bukok. Jadi mangat lam syeuruga. Tirai jendela itu, kan tirai jendela itu, ndak usah kita cok beungoh buka seupôt tu. Hana payah. Lam syeuruga teuhah keudroe meunyoe beungoh, meunyoe ka malam tutôp keudroe. Otomatis mati. Patai guléng, hana rot, model lanjut. Oh ya Allah, ya Karim. Pokoknya nikmat lam syeuruga. Nyoe kan gambaran yang dikatakan baginda Rasul lam peuet raya lagèe nyan, supaya tenang, tambah gembira. Ya. Meunyoe rumoh nyoe gampông, kok hék nyoe. Apalagi nyoe inong-inong, cit hék dak nyoe gampông. Mulai dari malam trok beungoh hék nyoe. Trok seupôt dah hék. Cit inong nyang paling lé keureuja, nyoe paling akui walaupun ureueng agam. Memang luar biasa kalian. Kalianlah seorang ibu yang tak pernah ada jadwal libur bekerja, kalianlah orangnya. Ya kan? Nyang pun kamu agam, nyang agam mana paling kita tidur. Tapi itu kenyataannya, realita, bahkan survei membuktikan. Ureueng inong nakeuh ureueng inong yang tak pernah ada hari libur untuk bekerja. Beutôi kan? Tanyoe nyoe jak u kantô, nyoe geulantik maté lampu, tak nyang macam di guna banjir, nyan hana payah jak u kantô. Tapi ureueng inong lam banjir payah teumampu. Oh. Kaya laju, hana uroe libur. Tanyoe meunyoe sakét bisa izin, tapi inong nyoe sakét-sakét geuirak, ada pun irak tu. Koyok habéh, koyok. Dum na inong. Makanya bapak-bapak meunyoe teukeudi na ilak-lak inong, meunyoe sigoe-goe ilak-lak jén, tak saban dong. Beurangkat hal laén. Meunyoe ilak umpama jih inong, meunyoe sigoe-goe beungèh keu tanyoe, saban tanyoe, hana peukara that dong. Eunteuk bèk inong beungèh tanyoe ilak sama-sama jén. Meunyoe ka jeuet jih keu jén, bèk lé tanyoe lagèe nyan. Ah, bèk tanyoe lagèe nyan, bèk tanyoe. Tiada peukara that. Sayang, lelah, ibarat lelah. Cuba kalau inong. Coba tengok sekali-kali pekerjaan perempuan. Coba tengok. Mungkin tanyoe kan, mungkin meunyoe tanyoe, nyoe kan tabela tanyoe nyang paleng brat. Lôn kujak u blang, lôn kujak u blang, kadang-kadang jak u blang, teungku lôn kujak simucor, teungku lôn kujak meugameu, meugameu, tumbuh lah, teungku macam tu. Iya. Tapi perempuan coba tengok, uang dia cari, di rumoh siap, magun, dua, aneuk, tujoh, baik, ban tujoh lagi. Kita yang betul dah. Inong luar biasa. Ha? Dah, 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 dah. Sikalon inong, beudôh beungoh. Poh 6 beudôh, nyang seumayang, seumayang, nyang hana seumayang, hana. Lheueh beudôh poh 6 rhah pingan. Lheueh rhah pingan teumampu, nyang peugoe aneuk nyang TK. Kemudian peugoe aneuk nyang SD, nyang SD nama lé, ramé, ramé, nyang lé, lé. Nama mulé. Peugoe pumanoe nyoe nyang TK, lé, lé, pumanoe nyang TK. Yue manoe nyang SD kajak manoe ju. Nyang SD nyan di tamong lam kama manoe pilek-pilek, pilek-pilek. Nyan raja-raja ilée. Nyang itu mak u, nyang itu mak, kak trép kak lamon mak. Ilée itu mak u, mak, kak lamon kak lamon kak. Tu biar apa? Bukan pilek lah. Kita nyoe poh 7 kon ka meunan teungoh babah lé. Ayo, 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 ayo. Poh 7 kon ka meunan step aman babah nyoe pajan. Poh 10. Nyang meudakwah ngon ureueng beulangkot lam tu. Pokoknya hana kena bios. Hana kena bios. Sehingga kadang-kadang teungoh tateugot ôk nyang nyoe nyang peunali nyang TK, ka taboh ma budak nyang SD. Oh ya. Kemudian teungoh tasugoe-sugoe nyang SDK, nyang SMP, mamak, liweue lom pak bak yah. Pak ka peuduek inan kacau. Pak inoe ka peuduek aneuk lé mak, ngeumata kacau. Nyang SMA mak, mak jajan lom pak, mak baga, mak ka teulat, mak jajan lom mak. Lamari, lamari, lamari. Hana mak, bèk ngon gaki, ngon mata kacau. Tanyoe agam beungoh teubiet duek bak keudè kupi, han tateumeung lom pati keuadaan di rumoh. Nyoe untông nyoe agam, meunyoe le agam, hana seulamat lôn tuwoe na. Nyoe. Coba jadi minta maaf, minta maaf, minta maaf, lakèe maaf nyoe, jadi. Aléh pakon dak nyoe kan kalon, aléh pakon tanyoe ureueng kureueng mampu ramé aneuk tanyoe. Tapi kalau ureueng kaya-kaya, bak 80% ureueng kaya-kaya kon, aneuk sidroe dua droe paléng ramé lhèe droe. Itanyoe lagèe jineurot ureueng. Aléh pakon dak kalon tu. Makin meusupit ekonomi, sigoe batuk, sigoe na. Sigoe batuk, sigoe na. Ini kadang-kadang, tengok cit tu, lahé laju-laju. Kena tu, orang siapa kau? Orang tinggal cit tu. Bukan lagi nyan, lagi nyan tu. Ni ibu-ibu kadang-kadang na nyang beungèh bak aku. Karena mengandung, na beungèh. Nah, na salah cit beungèh. Jih gohlom jih ijak lom. Nyoe ka lom. Kadang inoe lé pegang, ya, ni pun nak tidak ni, mana yang kuat, ni, ni, ni. Ibu-ibu, ketika kalian dot kami itu, kami tersenyum itu bukan maknanya hati kami itu gembira, bukan. Tahu-tahu cit kamu. Tetok bak keudè kupi duek keumat bulèe lagèe nyoe, "Ya Allah, pakon mana lom, ya Allah." Pikiran kamu. Makanya mulai malam nyoe ibu-ibu, bèk dot lakoe. Kiban cit teungku, meuaneuk yue. Bilang. Bikin Rasul bangga nanti di akhirat. Rasul bangga dengan umatnya yang ramé, meuaneuk yue. Tujoh hana masalah. Lapan, jeuet. Sikureueng, leubeh gèt. 10, sempurna. Hana peue malèe. Malèe lôn teungku ikheun lé kak. Soe kheun? Soe kheun? Kheun awak nyoe tu. Jih meunyoe ikheun seuôt. Bèk leubeh. Meunyoe na gob kheun geutanyoe seuôt. Hai makcik, ka, ka makcik, ka apa? Kon, kenapa kon lé ubit dak mantong nyang jih makcik? Mau ubit apa? Kalau apa? Ada. Hana kulakèe bu meusiat ku sabab bungkôh ku masa ku peuraya aneuk lôn. Ada 15 aneuk lôn kau peuraya, hebat lah. Banyak kali cerita kau. Banyak. Kan nyoe agam lagèe nyan cit lah. Nyoe takalon laén that keadaan ekonomi, bèk takalon that. Nah, lah kembali ke dalam persoalan dasar. Ini surga nanti enak kita, enak. Ureueng inong pun mangat hana payah keureuja. Nyoe gambaran syeuruga. Tinggai tu. Rhah tinggai peugah, na payah tacok bak ié bak meja. Ha. Tinggai saboh teumpat éh tujoh droe bidadari yang menjadi dendayang kita. Tinggai peugah bak bidadari, "Ri, kakak haus." Tinggai peugah. Ié pucok kak, ié putéh, ié madu, ié susu kak, ié putéh na gampông, ié putéh kak. Ié putéh. Até ratu manok tinggai peugah, "Ri, kakak gerah." Memang ri. Ié tingku ramé-ramé imé di bak pulang. Ié tingku. Inoe donya sa tingku nyoe. Nilako nyoe hai tingku nyoe. Sakét imak bahô bapak-bapak. Anak lakèe meu'ah cit ibu kon han kamoe tingku awak nyoe. Kilo awak nyoe han tingku. Lakèe meu'ah cit, kon kamoe hana seutia awak nyoe. Lepas aku terang lagi, kamu laén. Awak nyoe 80, kamoe 40, makon gura dah. Hana item itu, Bu. Watèe ka buet gohlom tajak lagèe gunong bakong tu abak dia lagèe. Eh, lakèe meu'ah, Bu, ya, lakèe meu'ah kon hana kamoe seutia keu awak nyoe, kon hana kamoe teungku, karena memang tubuh kami tak mendukung. Kayaknya abang-abang nyang ubit-ubit badan nyang raya peurumoh mita grek saboh-saboh. Sakét-sakét itu dia tumpang langkah pula. Sayang. Dah lah ya. Coba lagèe nyoe, Bang. Lôn kalon, lôn peurati je kalon. Hampir 80%, 75% urang Aceh ya, pada umumnya urang Aceh, khususnya umumnya urang laén. Tanyoe ini kepada urang. Tanyoe urang Aceh umum jih bak 70% kakak agam lheueh meukawen ngon inong teutap pijuet lakoe. Lé pakon? Pijuet lakoe. Tumbong inong. Aléh sakét tak udeh kadang. Menderita adak kadang lakoe. Awai sehat. Nanti lheueh meukawen pijuet. Tapi-tapi. Ujoe kau perhati. Dan ramé maté agam ngon inong lom kadang. Lé pakon agam paneuk umu. Eh, kan jangan ketawa dulu. Coba takalon-kalon lam gampông toh ramé duda ngon janda. Ramé janda, beutôi ramé maté agam. Dan, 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 nyoe dan. Meunyoe tajak rumoh sakét Zainal Abidin nyang ramé pungo agam jih nyan. Bak rumoh sakét jiwa. Ureueng inong cit agam tu. Nyan beda-beda pungo nyan. Na nyang pungo beulinyoe, na nyang pungo. Pokoknya beda-beda. Mungkin kadang karena terlalu berat beban pikiran nyang kadang pungo. Saya laku-laku dia tiga-tiga tete hidup bak lieu lah kadang-kadang watèe ha kan tegur tiga-tiga. Dia putuh, nyoe putuh, nyoe putuh. Meunyoe ka putuh, inoe hana lé. Ka mulai pik rukok, itarik, mulai bileueng-bileueng, bubung sen, dah lah putuh lagi. Nyang beuingat ibu, nyang pangkai beutamong dalam ni. Nyoe ka mulai juk bak tilam. Di droe bak tiang. Hui, soe nyan? Nyan aku beli, mat bang, sadar bang, sadar bang. Sebab ureueng agam nyoe kakak kon ipakek pikiran nyoe kon untuk singoh beungoh. Beda ngon inong, inong ék singoh beungoh ka jeuet. Singoh beungoh pun limong buhong, bukan nyang jeuet aja singoh beungoh limong buhong. Ék nyan dong, kamoe agam 20 thon ukeue ka na lam pikiran kamoe. Nyan inan, maka suami kami laki-laki ini tak berkata. Tak pernah kami mengeluh kepada kalian. Kamoe busuk dada kamoe. Maka karena kamoe peutrön sabe-sabe, le nyang putôh. Putôh. Watèe ka putôh aju, hana lé aju. Maka jangan kalian biarkan suami kalian terlalu jauh berpikir, takut nanti putus. Kalau udah putus, gila dia. Dan Abidin. Nah ya. Kemudian akan ibu tuan bandum teubiet Nabi lam syeuruga, tamong Nabi lam nuraka. Nyan pun lam nuraka lagèe mana ibu hana pat lé bela lé awak nyoe. Bunoe lé bela awak nyoe. Nyoe hana pat bela, rencana ku bela nam tapi hana pat lé. Sebab Nabi geupeugah nyang paleng ramé lam syeuruga lam nuraka, oh, ureueng inong. Lakèe meu'ah. Rencana nyoe hana peugah nyoe. Supaya lengkap pembelaan kalian. Tapi di surga lebih kalian, ternyata di neraka pun lebih juga kalian. Kheun Jibril, kheun Nabi deungon Jibril, tijôh di mata Nabi Jibril, gambaran umat lôn Jibril, Muhammad, inoe mandum Jibril, cit awak nyan mandum Muhammad. Pakon dikeumeunan Jibril, Muhammad, nyoe Muhammad, na kheueh sidroe ureueng inong kon mereka tak ibadah Muhammad. Tapi ini bagian besar Muhammad, sebagian besar daripada mereka seorang istri yang tak berterima kasih kepada suaminya. Ngerti nggak ini? Nah ya, kalian jadikan kami sebagai pengemis pulang ke rumah kami sendiri. Betapa banyak seorang perempuan yang menjadikan suaminya sebagai ureueng lakèe seudeukah tawoe u rumoh tanyoe. Hana sadar awak nyoe. Tak sadar kalian. Kalian jadikan kami sebagai pengemis di rumah tangga kami sendiri. Di rumah yang kami dirikan dengan reuôh keringat kami sendiri. Peue nyang lakèe bak inong abu meugèt-gèt nyang jih lé barô ijô. Maksud lakèe bu lagèe nyan. Kèe pih laén. Hai, dah, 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 ha? Eh? baik-baik ni. Seorang istri yang ditengok oleh baginda Rasul sebahagian daripada mereka, itulah wanita yang menjadikan suaminya sebagai pengemis di rumah tangganya. Tak berterima kasih dia. Padit ramé tanyoe inong lagèe nyan? Padit ramé? Dari uroe trok malam. Padit ramé? Tapi tanpa sadar kita. Nya, nyoe adik-adik dan para santriwati, pada kalian para tulaba, nanti bila kalian menikah nanti, jangan kalian jadikan suami kalian sebagai pengemis di rumahnya sendiri. Ingat tu baik-baik. Nya, bak awak nyoe teupeue pat posisi awak nyoe inong. Makanya seorang perempuan itu kalau dia dah punya pendapat, maka pendapat suami payah untuk diterima. Kita nyoe teurimong tu ada nyang kana. Wah, hana patéh Teungku, bak bèk ni. Ha, kok patéh Teungku, keudah ni. Ilôn peugah dah, patéh-patéh bak bèk. Jok 100 lé lakoe kin. Jok miet lakoe tincu, lagèe bak ni. Kalian tahu ya? Kamoe agam nyoe wajéb nikah tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé ngon hana meuteumé nyoe hak prerogatif daripada Allah, nyoe pemberian daripada Allah. Kamoe wajéb mita, meunyoe miet kamoe meuteumé, miet kamoe jok, beungéh awak nyoe keu kamoe, keu sama arti kalian marah kepada pemberi itu sendiri, yaitu Allah Azza wa Jalla. Meunyoe miet kamoe teumé nyan keuh nyang kana, cok nyan ka ilée. Nyoe jok 100, alhamdulillah. Jok 50 siuroe, alhamdulillah. Hana jok-jok 3 minggu, innalillah. Itu. Kami tak akan kami tahan apa yang ada pada kami. Kami mencari itu untuk membahagiakan kalian. Kami suka melihat kalian tersenyum di rumah. Iya, sayang kami kepada kalian. Leubeh sayang kamoe keu inong daripada keu aneuk. Kamoe lakoe. Tapi ibu-ibu sayang keu aneuk daripada keu lakoe. Makcik, meunyoe neupiléh bak makcik, makcik, toh gét meuninggai lakoe ngon meuninggai aneuk makcik, leubeh gét beurangkat cit kah ye. Tapi kamoe sayang keu awak nyoe. Daripada keu aneuk sayang kamoe keu awak nyoe. Bukti jih toh, meunyoe kamoe woe keureuja aneuk kamoe itingku lé tetangga, hana masalah kamoe. Tapi meunyoe kamoe woe keureuja awak nyoe lam pangkai tetangga, potong bebek angsa lah kita. Ya. Sayang kami kepada kalian, sayang kami kepada kalian. Bila karena demikian, bila kami pergi bekerja, doakan kami. Doakan kami. Kamoe jak meulaôt, doa. Mudah-mudahan raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn, ya Allah, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn. Mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn. Oh, Sabang lagi jauh pun aku tu. 3 minggu, oh. Para tu Thailand. 3 minggu, oh. Na raseuki bang, amin. Kau lagi bawa Thailand, ngomong tu Isabel ni bawa utang. Mahana kamoe doa keu lôn, rab maté. Baru siat rab maté. Doa keu lôn. Jangan kalian bandingkan suami kalian dengan seorang lain, ya, dengan suami orang lain. Ingat baik-baik ni. Bèk an peugah bak gob lam até tanyoe, bèk. Jangan pernah kalian bandingkan suami kalian dengan orang lain, dengan suami orang lain. Tanyoe lagèe nyan cit agam nyang ka meukawen. Bèk na reuncana lam até tapeubandeng inong tanyoe ngon inong gob. Pantang, di sinilah syaitan besar kemungkinan bisa masuk ke batin kita. Ini kesempatan. Teukeudi tanyoe sidroe agam keu tapeubandeng, mangat inong sideh, kok pula inong cara marit leumbot, kemudian nyoe woe lakoe icok suluk, kemudian nyoe woe lakoe icok inong lôn pandai na suluk nyang kana iti. Bukan. Nyoe meunyoe ka mulai lagèe nyan, ka mulai lam até nyoe bimbang dan kasih sayang kita seorang suami kepada istri itu sudah mulai berkurang adanya. Tanyoe agam, lakoe lagèe nyan cit inong. Wak lakoe sideh na moto, hôi jak bri moto. Na keunoe ujeuen, na ujeuen jih tajak. Meu'en labu haji, kok mangat, meu'en ka sewa, piôh, piôh. Mujak labu haji, ék ka sewa. Mutah-mutah ngon moto. Di Antimo dua nu ai patih, Antimo tujoh nu. Ék dia Honda, kujak tadi tadi. Rakét 125 ka tuntong knalpot. Di bang ka pupuk mah hana mubah-mubah tu. Kamu meunan ka banding-banding lagi hana di setan kamu jelas itu. Maka ji ka tinggai ju. Ka beurangkat kah, kah muda mantong. WA kah di sayang juga. Kah nyoe ji. Kita nyoe ka hana bahagia di akhirat, bahagia di dunia mantong, nyoe ji di dunia meukarat, di akhirat pun. Untuk mencari kebahagiaan di luar sana, kita tinggalkan suami dan anak-anak kita. Betapa banyak orang yang terjebak di sini, kakak. Adik ramé ureueng inong nyang terjebak inoe ngon awaknyan. Nyang itinggai lakoe, itinggai aneuk, beurangkat u agam laén ingin mencari kebahagiaan dari penderitaan yang mereka dapatkan di luar sana. Bahagia itu pemberian Allah, tak bisa kita cari. Ya, ya. Jadi nyoe bèk lé. Ata nyang ka nyan, nyan keu laju. Ancu dak ka tubuh, hana masalah, ata agam. Lanjut nyan. Ata mita agam laén, apa dah mita sama cit. Agam cit, tapi cit agam. Sama. Kita nyoe agam, tapi dah inong laén pun mita sama cit. Na inong di saboh teungku lagak putéh, teungku putéh, teungku inong lé ijo dak teungku. Putéh nyan bang iboh budak. Teungku, teungku inong lé iboh budak, teungku iboh maskara, iboh lipstik, teungku kan. Kemudian iboh, pokok itu iboh, iboh, iboh. Pokok lagak di teungku. Nyan bang, ék diboh budak, ayo boh itu memang meukawen ngon tanyoe. Meunyoe ka itu memang meukawen ngon tanyoe, ujoe kana 2 buleuen jih ijo jih ngon inong. Istri kita dulu ini cantik juga dia, primadona juga di kampung halamannya. Lagak awak nyoe, pajan ijo lheueh meukawen ngon tanyoe. Inong nyoe kana lakoe cakap, "Mu cik udah nyan gimana buget lé?" Asa kana dong. Inong nyoe baru lagak meunyoe na péng. Ujoe jeuet péng lagak. Nyoe tatuntut inong tanyoe meulagak sementara péng tajok untuk bloe budak 300 situ. 300 tahun untuk beli bedak. Hansip. Takalon inong ka glowing-glowing, takalon inong tanyoe, peuh dah. Inong ka beulagak pakon, dia pakai skincare. Dia pakai bedak siang malam. Mana dia kan? Awak nyan pakai peue lom? Le peue pakai. Nyang jak lam uroe na mai boh budak ngon saboh teuk. Lé teuma budak ah, pokok uroe jak laén. Hana jak budak lagi. Inong tanyoe tapuji-puji ngon budak Pixi. Kasem baby. Inong tanyoe kasem baby. Nyoe lé bak kaca dalam gèt lam baju. Nyoe jak lam uroe lé, oh, balang-balang inong tanyoe. Jadi, tuntut kecantikan itu, kalau tak ada uang, sabar-sabar. Ya. Hana teungku nyang jih cit lagak, teungku kon bukan tu lagak bahasa-bahasa lagak teungku. Até lôn jak na cit leumbut dah bahasa tu, kalau kupi bang, lôn kupi keubang bang, lôn kupi keubang bang. Mana até kedua? Lembut tutur katanya, manis bahasanya, karena kita belum serumah dengan dia. Kalau ka saboh rumoh tanyoe ngon jih, raya su jih ngon Beulandi. Nyoe leumbut cit dia, nyoe leumbut cit awai. Ketika kita nelpon-nelpon itu lembut dia. Ya kan, ya kan? Kita nyoe bèk terjebak di umur sok-sok. Ini jebakan yang sama seperti dulu. Nyoe leumbut. Ada yang sudah meukawen itu mangat lagi. Assalamualaikum, Bang. Jaga kesehatan ya, Bang. Dah mandi belum? Dah duduk belum? Kalau jak keureuja, ipeugah kadang-kadang. Bèk karat ka keureuja, Bang. Nyoe ujeuen, keu sakét. Oh, nyan, jinoe lam badai jak. Oh, nyan. Lembut mereka ini. Sama dengan lembutnya dia. Keu inong dan jinoe nyoe meukawen meutanyoe. Jangan terjebak kita bak teumpat sok-sok. Cukup itu aja, dah cukup itu. Ijo-ijo biôh, hana masalah. Dan dah mati. Jilagak teungku, inong lom brok. Brok ngon lagak sama, Bang. Cantik dengan jelek itu sama. Pak sama, tapi mati lampu. Hana ureueng inong lagak watèe mati lampu, meucahaya-cahaya muka hana. Sama. Dah ya. Masuk Nabi, keluar Nabi dari neraka, dah jam 12 lewat kakak adik, malam itu. Jam 12 lewat, kalian besok pulang dulu istirahat malam ni. Bèk sampai meukarat malam. Bingung, bingung, bingung. Ya. Bèk ilèe. Ka Nabi teubiet dari lam neraka. Kemudian dengan Nabi ék lam ukeue, kemudian Nabi dibalut oleh awan yang begitu cantik disebut dengan rafraf. Ketika itu diangkat Nabi dari hijab ke hijab, sampai Nabi ke tempat terdengar suara kalam. Ya kan? Malaikat Jibril tak ikut karena itu sudah masuk ke alam lahut, yaitu alam yang Allah sendiri yang tahu. Nah, sebab Nabi tembus tiga alam dalam Isra wal Mi'raj. Alam dunia, alam fisika, alam malakut, alam para malaikat, alam lahut, alam yang cuma Allah yang tahu alam ini. Jibril tak bisa tembus ke sana. Hana tembus malaikat Jibril. Sampai Nabi geukheun bak Jibril, kenapa Jibril tak ikut Jibril? Muhammad, gata geupeumulia lé Allah Muhammad. Lôn hana bisa ikut lewat daripada nyoe Muhammad. Bila saya ikut bersamamu Muhammad, saya akan terbakar dengan cahaya. Lanjut Muhammad, kau dimuliakan oleh Allah. Allah akan membimbingmu untuk sampai kepadanya. Akhirnya ibu bapak, adik-adik mandum, Nabi diangkat dari hijab ke hijab, sampailah terakhir Nabi itu ke mustawa, yaitu aras kur. Nabi bersujud di hadapan Allah, bertemu dengan Allah di sana. Ya ibu bapak adik dua mandum, ketika Nabi sujud, kon maknanya Allah di hadapan Nabi, tapi peue cit na keu Allah, Nabi di hadapan Allah. Kon Allah dikeue Nabi. Nyoe beda, nyoe akidah. Kalau ka yakin Allah dikeue Nabi, ternafi satu sifat pada zat Allah Ta'ala. Dah, qiyamuhu binafsi. Innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin. Allah tak butuh kepada alam. Mana alam ma siwallah? Selain Allah itu alam. Allah kon dikeue, hana peureulèe dikeue, hana peureulèe likot, hana peureulèe di ateueh, hana peureulèe nyoe, hana peureulèe ie, hana peureulèe lam alam, hana peureulèe luwa alam. Allah tak butuh itu semua. Hana butuh Allah kon dikeue, kon di likot, kon di ateueh, kon di barôh, kon toe, kon jiôh. Mapa cit Allah teungku? Tak cocok pertanyaan pat untuk Allah, karena Allah tak bertempat. Allah itu ada sebelum tempat itu ada. Gini. Jadi makanya itu, apabila kita nanti suatu saat kita beribadah, terasa khusyuk dalam hati kita, terasa kita dipandang oleh Allah. Karena tamumat tiga go, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Sembahlah Allah seolah-olah engkau melihatnya. Bila kau tak melihat, yakinlah bahwa Allah selalu menilik dan memperhatikanmu. Pandai kan? Seolah-olah dia teungoh ibadah, teungoh mangat. Teubayang tanyoe, tikheun até tanyoe, teupikat lam até tanyoe. Allah teungoh kalon tanyoe dari ateueh. Ingat, itu adalah jebakan syaitan dalam ibadah seorang hamba. Bila Allah melihat kita dari atas, ketika itu kita di bawah, Allah di atas, berarti Allah itu sudah berarah. Yang berarah bukan Allah. Begitu. Ingat, hati-hati terjebak di sini. Adik-adik ureueng tuha bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Allah kon kalon tanyoe dari ateueh, kon kalon dari barôh, kon kalon tanyoe dari dalam, kon kalon dari luwa. Bapak cit teungku, pokok jih ingat beutôi, Allah itu wujud dan Allah selalu memperhatikan kita. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, untuk seumayang limong boh watèe, tingkat mantong bèk lé 50. Ada di ujong limong jih. Takheun 50 nyang ujong ka limong jih. Ya kan? Dikoh tuju. Cok kesimpulan, limong boh watèe. Hana payah lakèe-lakèe kureueng. Cit ka limong ju, sebab lakèe kureueng ka lheueh. Ya, kemudian turun Nabi, kemudian watèe nyan sampailah Nabi diantar oleh malaikat Jibril turun ke bumi kembali. Wajiblah seumayang bak watèe nyan limong boh watèe untuk Nabi, para sahabat dan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan tinggalkan salat semaksiat apapun kita. Ingat, jangan tinggalkan salat semaksiat apapun kita. Nyoe ibu-ibu tuan bandum abang adik yang muda-muda lagèe nyan cit. Selama tuboh mantong teuga, teunaga mantong na, mata mantong trang, geulinyueng mantong gleh, bèk tinggai seumayang. Kamoe nyang ka tuha meunyeusai, sabab tatinggai seumayang jinoe, watèe tuha tataubat, teutap seumayang nyang ka tatinggai wajéb untuk taqadha. Umu 60 thôn pajan taqadha seumayang lom, tuboh ka peunoh ngon peunyakét, tak takarak ilak angén maté. Mayang wajéb hana ék tapeubuet, seumayang nyang qadha mantong tinggai. Betapa banyak orang tua sekarang dia duduk, suka duduk di masjid, galak duek bak meulasah, tapi tanpa sadar, solat yang pernah beliau tinggalkan belum beliau qadha. Nyan ingat dek lôn bandum. Makanya, alhamdulillah, dek lôn santriwati, ingat ya, woe u gampông seumayang bèk sampai tinggai, seumayang bèk sampai tinggai, kecuali kalian ketika halangan kalian. Kemudian, adik-adik tuan mandum nyang tinggai-tinggai di gampông, ibu-ibu, kakak-kakak, bèk tinggai-tinggai seumayang awak nyoe. Sebab seumayang nyang pembeda antara tanyoe seorang mukminah dengan bukan mukminah. Seumayang nyang tukang peubeda tanyoe antara ureueng mukmin ngon kon mukmin. Sombong yang paling besar di dunia ini bukan pada duduk pada seorang iblis, tapi peue cit sombong yang paling besar ialah sombongnya seorang mukmin muslim yang mereka tak solat. Pakon? Nikmat Allah tapajoh, rahmat Allah tapakèk, tapi tanyoe hantom tasujud kepada pemberi nikmat dan rahmat itu sendiri. Sombong yang paling rayeuk. Nyoe punya di Tuhan aku mayang. Maka dengan demikian, kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe na lakoe hana seumayang, pakat lakoe seumayang, bèk lat tapreh teungoh watèe tamong lam syeuruga. Sebab meunyoe inong awai tamong syeuruga teulat lakoe, awak nyoe teupaksa preh kamoe. Pakon? Karena lam syeuruga nyang na bidadari hana bidadara. Makin trép kamoe lam nuraka, makin trép kalian nanti menderita di sana. Preh kalon, buka pintu tengok bidadari ri dah mana gelambang kan lewat ni. Amin. 1000 thôn, 2000 thôn nyang tapreh lam syeuruga, ya Allah, ya Karim. Maka peugah bak bang tanyoe, bak lakoe tanyoe, "Bang, solat, Bang. Jangan lama kali adék tunggu abang di sana nanti." Itu. Mai ka seumayang kan tamong syeuruga. Meu bang nyang lôn nyang hana seumayang, lôn nyang seumayang malam teuntèe tamong syeuruga. Mai bang nyang hana seumayang bukan teuntèe teumpat lam nuraka, Bang. Ini nyan ju. Ini biasa-biasa kamari. Dah? Kemudian lheueh nyan, nyoe beda jih. Kalau seandainya kalian lebih dulu masuk surga dibandingkan kami suami, terpaksa kalian menanti kami. Tapi kalau kamoe agam awai tamong syeuruga dudoe awak nyoe, nyan lakèe meu'ah lah kamoe preh awak nyoe. Apa kau lagèe nyan teungku cit meunan? Jadi hana seutia agam teungku, masalah seutia nyoe urusan 24, pokok preh han. Pakon meunan teungku geuhnyoe? Ketika kamoe tamong lam syeuruga, kamoe na cit ijok bidadari tujoh droe. Makana bidadari dak preh lam nuraka deh hana boleh. Tenang, tenang. Bukan kami tak setia. Emang itulah keadaan kalian. Jadi makanya itulah pakat-pakat lakoe seumayang. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ini udah jam 12 lewat 10, kadang nanti lah balon mari pipih hati lagi maaf berikan. Maka ibu adik bapak rumah, doa kita yuk, yuk, tenang kita. Besok, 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 besok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد لك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا لجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولإخواننا ولأخواتنا. العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.